24 minutes before the hour 10 o'clock ka gare ga lena go la pitšeng tše kgolo nna ke le morwa motšha maubane ka kapa ya radio mo utlwi wa dithapelo ke wena swabiša dira jaaka wa chamkuku a gomme pele ga fao ke go tšeetše morwa tšhetše a re utlwa dithapelo ka bua ka kapa radio ka go tšela ntumiso a bua gape a re mo utlwi a wa dithapelo yena wa kwa le ge ke kwa ba bangwe ba re o diega go fetola e fela se nna ke se tsebago ke le morwa motšha maubane ke le ka kapa radio ko gore wa kwa ke se ke se tsebago gomme ke la bone le le botse motheeletši mo e le gore dipitšeng tše kgolo a re bepula tharolo ya mathata yeo e tlišago ke a tloutša baroka professor moremi go tšwa lefase la ga matlala a ramošebo kgauswi a le letamo ngaka ya borena ya setšo yeo e le go gore o ba gona ka mogare ga diphapošikgašo go kwa mathata a bao a ballago kapa ditlaišego tšeo e le go gore di swere a maphelo a batho ka magaeng kapa maphelong a bona gomme ga gone molato re anamela ka go rialo motheeletši wa Mutse Community Radio gona fa le go 96.3 FM moroka a ke tlhe ka mo wena ngwanešo ke go tamiše ke go amogele semmušo ebile ke tshepe gore go tloga maloba mo lana le rena kgaoganago dilo di sa dutše gabotse dilo di sa dutše a madulong a šibawe balli ba rena ba maloba nke o tše sebaka se o ba tamiše prof malome ka kapa ga ke go tame ke leboge go botlhokwa kudu go tamiša magoši a borena balatedi bao ba theeletšago radio ya ga borena Mutse Community Radio Station ga mmogo le ka mola mafarahlahleng re ba tamiše bašomi mmogo le nna ke a le tamiša baruti ba borena ka magaeng re a ba tamiša ga mmogo le ba porofeta le bao ba šomago mešomo ya go fapana go ya ka kgatima ga gešo morago ka metsi a pula o re thobela batswadi ba ka le kae nna re gona ke a leboga ebile mo radiong ya ga borena ke kwa gore go ne le mokgwa wo e leng gore ba hira mo ba nyaka motho wa tsa wa ntate maubane a ke bua le nna kua ga yone ke rana go ngwe bana ba sekolo ba ba tswang dikolong ba etla ba re nyaka go gasha go ne le ngwana mongwe ka kua matlerekeng ke ne nneta gore o ntheeleditše sello se la beng a lla ka sona go nyaka gore le yena a tletlebe o mongwe e leng gore o tla go iteka mahlatse ka nnete so ga ba tamele ka gore ba fela ba botšiša moro ka re thuše jale magagešo modimo ga a fe ka letsogo monyetlašo o ragetše ka loto ba tamela le wena o tlo o iteke baeng ba rena šiba malome ka kapa ba buile ya ke kgatlha ke gore ba buile le koko le kgolo koko sa ne bonane menjane le kae re go kwile re bjale gona mo o kgethile sepedi ra re taba tša rena di tlo kwala gabotse re gona ke tse koko ke mang ka leina nna ke nna Elizabeth Tsokela ke setlogolo sa ga Malefu ba ga Malefu o mara ke a bona gore o nyetšwe ga tšhilwana ke a bona gore o nyakile go swana le Malefu a re boneng le yena ya go ne molato koko re ne ntate Malefu o sa tswile o ile re o lokiša tše ding ka montle o atla o tla mmona re leboga go o tlile sesi maloba o titsebišitše fela thietša malome ka kapa šutla le botša gore go tloga mo re di gapa ka mokgwa mohutamang re a leboga hle motheeletši ba ke ba lapa la ga ke ba lapa a la ga kana ke ba ga mang batho ba
le ba ga Mankoko Chilwa. o ba ga Tshilwane re a leboga re a le amogela ebile re leboga ge le batswadi ba rena ba boloka rena nagana Koko a bolokile 9 ya bana ka moka ga bona gore kgopolo ya gage le maikutlo a gage a mo kae gone jwale kgaitsedi ya ka mola ge a šetse a ne a nnoši kgopolo ya gage le maikutlo a gage di mo kae ditlogolo ka lapeng tša bana ba Koko ba ba sepetšeng kore go ra gore ge e ka ba modimo o be a ba file thari a se ka ditšhiwana ka mola lapeng la Koko jwale motheletše ke ba ga Tshilwane ba lile ka taba ya gore go ne noga ka kua ga ye kgolo ya o ka re ikerile ditšhiko style jwale tšeo kana ba ebiditše ba re ke style mantsela mang le re ke mohoko noga yewe e sa le gona e sa batlaiša e sa batlaiša noga e jwale ke ile ge ke dutse ke ne ke nnoši ka leboga gore Koko o tle ta re hlalosetša gore noga ye e beng e bonwa moteti ke same noga ye e bonwang ga Mmakola goba noga tše di fapane go ne ya moteti go ne ya ga Mmakola na le ya ka fase ga Mpele jwale ke maswabi moroka tate mokgekolo wa tate amene mogala wa Koko o ganne go tla ba mo kgopetse go tloga tšatši lela ikhonle ke bolla le bona ke re banna tate o reng ba ra wa tate a bontšhe le gore o ne kgatlhego mo tabeng tše le gore fetola ga a re fetole jwale ka kwa ke tšhoga gore ge tate a sa nyake go tsena ditaba tše tša lapa la gage tše di tšhošang ka gore ke kwešiša gore ge ka lapeng la ka ke le Maubane ge ba ka re go ne noga kore ge ba ka re e tsene mo diteneng e ka fase ga stena idiang kore ke swanetše ke lwele gore noga ye ke e hwetše ke be ke e bolae gore bana ba ka ba be safe mara ka gare ga dipolelo tše ka moka ga tšona tša mahu a go hlaga tša dinoga tša di-style kae tate o no se fetole a senya ke go ba karolo now potšišo ke gore ka gore mathata a lapa le la ga Tshilwane a ka lapeng la tate go tlo diagala jwang ge batho ba ba swantše ba kry-e thušo ka gore monga lapa a di tsene taba ke eo then ba go thušega jwang batho ba gore go lwewe le noga ye e leng ka mo maphelo a bona a be gabotse manyalo a be gona mahu ao ge e ka ba a sa le gona laeneng a thibelwe di a go kgonagala jwang dilo tše ka moka ka baka la gore monga motse wa gana monga motse a ne kgatlhego ya go tsena ditaba tše tša bona mohlomong ke bona ba neng mathata yena o ne o bona e le gore yena ka gagage mahu a ba reng ba a bona yena a bone malwetši a ba reng ba a bona dimpia tša go tlola diwašo yena a di bone dinoga tše ba reng ka fase ga mepete ka dikamoreng tša go tlhapela kae yena a di bone mola e le gore ge e le gore noga e ka fase ga mpete gape Koko mpete o robala le tate mogolo go ra gore tate mogolo le yena e santše e be o mongwe e leng gore o tla ba tseba gore a re o nyaka bophelo re ka se dule le sera ka mogale a go kgonagale jwale ke no be ke tlabegile moroka e fela ke be ke no be ke tšea motheletše ka leitlho la kgopolo gore a gopole gore kana ba ke ba bafe abuti mo yena o bontšhitše gore go tloga bonnyaneng ba gage o tlaiša ke malwetši o gola e le sekokana ga a hwetše thušo o hlokofaletše ke abuti yage o e leng gore o a mmona ka nako nngwe abuti age a tšeketše dilo tša metšeka ena abuti age o hlokofetše e sengaka abuti age o hlokofetše a sa thwase mara ga a mmona o mmona a tšeketše metšeka ya badimo a sepela le mpianyana e nnyane a rema dikgong a mmitša re tla ke ene ga a mmona ga tee o mmone ga mmalwanyana jwale ke mathata a aparetšeng lapa le la ga Tshilwane abuti a hlalositše mola gore ba ke bomotswalage ke no se bore ke bomotswalage ka gore Koko e le rakgadi ya ge goba tatago bona e le malomena mara o tla e hlalosa gaetsweng jwale ba ga ba tlo bolela thata ke nyaka gore
a ke nyake gore re thome dilo mathomong Yeah. ke nyaka ka mogola ba boletseng ka gona ba re ka kapa re kgopela go boa dilo tša rena e sa le tše dingwe tše dintšhi kudu-kudu ene ra amogela gore ba swanetše ba bue ka lebaka la gore re nyaka tate le mokgekolo Yeah. jale mokgekolo o tlile mohlomong yena o tla a hlalosa bokaonenyana gore na ge ba e le ba bannyane ba kgona go bona dinoga ba kgona go di tseba gore di gona yena o tsebang o thomile go di bona kapa go tetemogela tšona ba ba senke ba belegwa kapa le yena o thoma go di bona gone jwale na jwale ke kgopela re gateleng pele bana bešo melao ya radio le ya itseba re boletše maabane ga re ntšhe mahlapa ga re bitše batho ka maina bongaka ke dingaka tsoko ba porofeta tsoko dikereke tsoko ga re ngangišane ga re tsenane ka ganong re fana sebaka re a theeletšana kgaetšediaka ke tlo thoma ka wena ra gatela pele le ile ditaba ke tše dintšhi re nyaka tše di sa bolelwang maloba re bone gore na re gatela pele jwang o ka tšwela pele mowe wa re fa ditaba tše dimpsa tše di sa bolelwang maloba Thobela. Thobela ke nna dimakatso ga Tšhilwane ke dula Waterfall A ga Mmakola ka gae ra tla isheba a gona bophelo kaone le ka se re eish maloba le thomile gona ka mokgo ra sepela le lena la boa la bolela re nyaka go tšwela pele tše tša gore ka ga ile a tlaišega re di kwele ke lena le re boditšeng gore ditaba tša lena sa le tše dintšhi jwale ga re nyake tša maloba re nyaka tše mpsa tše re sa di ikwa maloba ge e ka ba o sa gakanegile e ya ka mo go sesi ka mo Dumelang ke nna Maria wa ga Tšhilwane ke tlo nyaka thušo ka maphelo a ntshwereng a ena ke a tlaišega ke tlaiša ke sedimo ge ke tlaiša ke sedimo so ke hlehlile ka hletla ka moka ba mpotša ntho one ka moka ga bona a ke tse gore nka reng ka gobane sedimo se ntše se iphetoša tokološi se dira gore le bana ba ka ba tlaišege o kry ba tsena ka mo motseng ka moke ba stouta ba tsena dikolong ba stouta so ne ke kgopela thušo ntate Meremo le ntate ka Kapa se se lerile lene taba tše ntšhi kudu re feng ditaba tšeo se ke la tšhaba gore e fa ka re tlo re ge re e tswa ka mola re lene ditaba tše ntšhi tše e leng gore le nyaka go di bolela so re lebeleleng gore go ne ba bang ba ka mola so le seke la re fa ditaba le di gomela re feng tšona ka moka re tsebe gore ge re ya nakong ya go lefa maele re lefa maele lefeleng ene wa tseba moroka nke bo sese ba tsebe gore nna re mmerekong ene mmereko wa rena ko go thuša bona ene taba gore taba tša bona e sa le tše dintšhi kudu di boletše ke bona ene that is why re lefile chance ye nngwe gape so re gopela re le hlompheng nako e re lefileng yona nkebe re biditše batho ba bangwe ba tle ba re fa mathata a bona so re lebiditše gape ka baka la gore re kwele lena ka mokgobe le kgotsa ka gona gore nako a rena ebile nnyane mathata a rena e sa le ya mantši nke le re boledišeng pele re tlo ya mo go kokomo nke le re boledišeng ka gae go na le metsi a dulang ka kamoreng and metsi a re anwang ga a swane le metsi a re anwa metsi a ka gae a na le maswika a go phatsima ka gae furugo gantši ga ke tsoga ke kry-a mohlala wa noga and furugo ke kry-a jarata e thapile ka re go ne motho a gašitšeng ka gae le toilete ya ka gae ya re makatša
sometimes go re wa ya smell sa gona o ka re go ne le ntwe e khuileng ka gare and boshigo ga re ya toilet go ba le sandonyane nngwe e betha melodi ya re bitša e re he go lebelela ka mo le ka mo a bone selo gape se se mmakatšang ke gore ka gae ra kgona go rera something mara a re tšwele pele and ra le dumediša bontate ka kapa le bo ngaka Tsoko ngaka Tsoko ngaka Tsoko le bontate Malefo yeah ra ba dumediša thank you koko awa nko e swarenyana koko gannyana ga itsela ka ke kgopela o tshwetse pisi ya gago re a leboga tšwela pele koko awa mathata ona a ona ka gae mathata a ona ka gae bosigo a re robatse a gona boroko ge re robetse o re mo dimantlomo mo dima dikamera tsa rena o ka re go gogoba selo subelela kua le kamera tse se a boa se boela kua ka nne re bosigo ka moka se tšhaisa ka bo 1 o'clock ke mo re kwang gore awa bua le se homotse o tla be sa le go temotse matlho e tla be go a sa boroko bo tšhabile and then sa bobedi mathata a ka nna ke sokotse ntate Moremi ke tlhakile ke tlhakisitse ke bana ba speedi bashimane ne ba le 6 tsamaile banyana ba le 4 go setso awa a gone taba ra tloga mmakola ra moteti ra re no a re ga tloge mmakola re ye moteti re ile moteti re dutse moteti ge ntse go ya le matšatši hai moteti ya re hlanamela hai a re sa ka mokgola re tetebang re le ka gaona mosega ke mosegare ya ke a tloga ke re a ke ye ka mokamoreng yaka ke ko ntsha snafe ba bona snafe ka mpotleng ya khiba ke tsene ka moo solo ke no tsere seatla ke kentse ka mo khibeng ka moo a gona le gore ke boele morago a gona le gore ke itšhikinye solo ke lebeletse ku le gana go letsogo le gana go boela morago and a gore ke lebelele ka mo le ka monne and then go a tla a tlo tseya mpata wa go tlhapa jale gore wena nape nka dime mpato ka gore mepata re berekiša ela kwa ra hlatswa ke re o lebelela ka motla ngwanola ga re ke a tsena re yo ga re yo nape noga ke re kae o re siwo e kena ka tlasampeta a sanke kore boino re ga a rialo ge ke ntsha tlasela a sanke ke re ke tswa ka monyako ka namile ka nanelang peto ka fofa ka festere ka wela ka thusile mapele koko le fastere be le boutswile kgale le kgale a ke re a bula ke mosegare o e napile wa namela godimo ga mpete ka namela festere ka wela ka ntlheng ekwa ka boa ka kitima ka ya ka next door ka re go ne le mosimane ka kwa ka re tla le thuse ba re go na le noga ka mokamoreng nna ke e bone simanola ngwa tla wa kitima mola re reng ka tlhola ra re bone selo ra tlhola a re bone selo tlatši leo a sanke re kena ka mo kamoreng eo ebile ra be ra laela le go robala ka mo ra tšhabela ka RDP ge re le ka RDP le ngwana estilo a re robale pele go e ba le selo se ya kwa mo monyako
se a kokota mo festiring ye ke robetseng gona se a kokota ke ra wa na go ne le motho a tswetseng ko ntle nne mara ke go iregang go le so a ibila ke bolele na mme ke no tshetshelela mo mpetong ka robala fase ka tlogela mpetola go kokotile a humola mola tshelela ka mo festiring lao a o kokota o a mpitsa gore nape gape motho wa kokota ke fela pelo ka tshela ke boela ka bua wena ka ke phaya ke re no bona moriti ore a ke tsebe gore ke moriti a mohutamang wa o no hirela fela ka lebelo wa tsamaya ka re aowa tse tsona se tsa go bona ke rena tiki koko taba tše o di bolelago tše tša go namela mpete wa jumpa ka lefastere ke tšaneng nna ka gore le go tshokola ka se tsena kore ke sebaka ngana o be le sa le active ka nako ne re sa tilenyana ene wena mo e bone o re ke e kgolo ke e ntsho jwale koko bana ba ba gago ba noga ye ba e bone ka bontšhinyana lena nkane le kwagala o ka re ga senke le no e bona le ka leitlho le le teng nna a ka e kwa mara ka bat ka mora gona go fela go kutu mara ke bone selo kutu mara ke bone selo ke a nyaka ke a lebelela ke bone selo ke ra gore wo o re o ile a e bona gore e bone ko pele o ka re le o ile a e bona jwale ka gare ga batho ba ba bonang noga ye koko lena le no kwa ka bona gore ka mogae ka mo gone sebata ga senke le no se bona a wa re kwa ka mošito ka mogare ga bat ka mora wa kwa gore go ne mo go ne selo le ge ba re ke magotlo mara se aowa ke selo koko o tlhokofaletše ke nnaene ya bana bana ba ba gago ba tlhokofetse ka tsela ya mohutamang kore ba bagolo o aušao ne ke morumile ebile ne go ya nna ke ikela ke re no e re ke ye moteti ba re mo re yang teng go nyakega diaparo tsela tsa mapedi ya re nna bjala ke re a ka di tlwala ke ba re di a nyakega ka re no e re ke ikele morwedi wa re no mama o ka se tsamaye wa ya moteti gomme wa o tsaya dilo tseo re lefa ka re bjale o tlo iraiwa a re ke tlo ya ka re o se ka ba tsamaya ka maoto tšea tšhelete o tsamaye o ye moteti o tsaya dilo tseo ngwanola o ile a boa nnete ga a thoma a boa e tla gae ga a tlela mo ga e tswa ka sekontiri sa matšhiding fele mo mabitleng a ga phasha o kopana le segang gore o na le tšhomi tša gage o tsamaile ka maoto tšhelete ba e kumile motho o ne o ra bana ba le gore lena boelang ka thuko wena yema mo ola ga makala ga a re bjale nna ke emetseng a se khomba godimo a letša kolo ya metha ya letša ya bobedi ya metha a ya fasa o thuntswe ka bo 4 tlhole moo batho ba tswang matšhileng ba tswang kae bambone a be gwa ba le o e leng gobana wa mokata gore a se ka namela ke dikoloi ka modimo rena re dutse re letetse yena ebile e ba bosigo ka bo 8 o'clock re sa dutse go kena ngwanyana gore ke tlo go botsa gore ngwana gago ba mothunse ne ka nako e so wa mpona bjale ke a tswa ka lebele ke a kitima ke a gae ko botsa ba gae re a namelela re a subelela re ya gona koo ba mothunyeditse kgausi fela ga a tlo tsena ka mo ga mmakola kama mo kry-a go ile e tsena mola a ka ba bolediša ka no ba phaya so ka ba phaya ka ema ka mo lebelela ka re ene ke ena ge le re motho a le motsebe
e le gobane le a mo tseba ande ke motho a tlwaelegileng motho a wa itshegelang jwale ge le no bipatabe ka o mongwe a sepela jwang wa go latela wo ke morwedi ya ge wa tloga a ya nthong ela o tloga mo ya toropong a isa di-cv ngwana ola ga a boa kua ngwana ola o changile nna re no kwa ba re mammansule o iketlile ebile ke ya mo utlwamele ke ra ke ona wo a se yena o reng a tsamaya ka moko a wa ga a fitlha mole wa ke ile dekana mole a fitlha mole o namile o e latlha fatshe o a lula wa gohlola ke re wena wa gohlola mogohlolo moka e re ke go tšee ke o ise butterfala clinicing o re aowa nape o ka isa mogohlolo clinicing ke re gape nto ya go gohlola right through wa tseba gore ya go batlana gore aowa ke mokomane ra robala ga gona taba o ledile go gohlola bosebotse purugu e ke tsoga ke a go mohlola motho ola bo changile namile ke a kitima ke dinela ka nna ke hira koloi ke tšea ngwanola ke mo isa sepetlele o tsamaile ka maoto a ga dinametsa koloi ra isa sepetlele gwa buiwa gwa tla mooki gwa buiwa gwa tloga yena morwedi a gage le o mongwe ba o mo hlola ge ba boa ba re motho ola wa bajo hao ntšatši le a subela kere bjala ke sa te tseba ke no thothomela mele o ka moka bo ge go isa a gona taba faga tee ke dula mola ke sa re ke nwa tee founu ya tsena ba re gomme moketekejana ga a gona o fela gona bjanong koko e molaleng gore mahu a bana ba gago ka moka ga ona a khotsofatše a bua moroka gone nto ngwe ka gare ga ditlhaloso tša koko e ya mmakatše koko o ne mogeko o ne mogalabe mara koko mogala ba gage a gone mo ke kwang a mmala gona ge a bala mathata ka gae koko o ba mmontšhitše noga koko a kitima a tshela lefastere a ya ka next door a gone mo a tlalosang gore mogalabe a dira sa gore go baka bitša mogalabe gone jwale o tlhokofetse ngwana o thuntšhitšwe o re ke kitimile ka botša le bageno ke a tswa ka lebele jwale ke diputša gore go ba jutše ngwana o kitimile a ya ka go baagelwane opela koloi a iša ngwana sepetlele ga le mogala bo yena phati ya gage e kae ko o ka nako e o ne a bereka na sepemo and mara na re sa tle gae somara nna ke ya lebaka gore a tle gae ba bang bona ba robetse jwang ba banyane bano ba ywa matšatšinyana mabedi ba tsamaya matšatšinyana mararo ba tsamaya jalo o wa mafelelo a buti ya bona ko a gore a bapala a loma ke phepeng a kitima ba re ngwana o lomile ke phepeng namile ra tšea ra mkuka ra ntliša ka moga ya ke re ne ba bapala e le bana a fitlha ka mothola wa rua namile ra motlama mo a lomilweng moke ja nkuka le go tlhapa ke sa tlhapa ke no bja ka magetleng ke a rutla ke namela taxi ke a subelela ke a nthong dere ke kae denelteng awa ke tsamaile le ena nna te ke fitlha mo crossong ya motete e tshwanetse gore taxi khona e tšhaya a felela gona moo jale nna a kere ke moswere le go tira ebile a ke tsebe gore o ileng ga a robetse ke re o robile ka no fele ke fetile ka ya le ena sepetlele ba nkamogetse ba mo tšea ba rawa a tle mo ke re mo tlhabe eng gomme o fetša bona mo mopepulo ena ya gae ba tšea ngwanola ba kena ka yena ka mola ba irate ba dira gore le morile e ba boa ba mputukile
ba neela yena ke dutse mo setupong ge ke dutse mo go na le mokgekolofu wa Montwane o re mara wena ngwana o mo kukileng ngoki ha e sa le o dutse mo mo kukile ke re ke nyaka go ke a isa khutsa ke nyaka go ya gae o re mantla ke bona ga mkhupula o re no wa mkhupetsa o re no mo tlise mo apepule ke nna ga ge no ke ka ke re ke ga mmako o re no e re ke o thuse ngwana ke tsamaye le wena ke ena ye gae ge re tsamaya re phitla gae a wa tsena le rena wa dula babi o re bana ba ka nne na le ka morago ga le ka morago ba roma ngwana ba re yo bitsa mokgekolo a tsene ka moki a tle mo go rena moki a fitlha mo la gore o emelela le ngwana o la namile gore mokekolo a re tsene ka mo ntlong ba ile ba le kgapela ba boa wa nne wa boa gore aowa wena ngwana gape ngwana o la o sepetse ha gona ke a thoma ke ditsebe jaanong a ke sa te tsebe go sa go dula le go le difounu ba founele tata gore ngwana phela o sepetse so le tlogile le ngwana o sepetlele a ntša robetse ee la se re ga le gakantšha la botša ba ka sepetlele gore ngwana o bale wa re gakantšha a wa bona ebile ke no ba re ngwana o reng ka re ngwana nna ke tsebeng ngwana wa tletla ene mara gona jale ke bona gore o lapile o robetse ba re awa gatlhe ba mo tšea dinese ba subelela nae ka diotong ke sa re ba ile le yena ba boa le yena ba tlo nea yena ba re namo o mo pepule o ye gae okay a gona molato ee koko o hloka thušo o hloka thušo ya mohuta mang ga bua le koko nna nne ke nyaka gore le nthuse ka lapa lela a ke na selo ga ke na eng ke no ba motho a modimo o no ba motho wa modimo a ke bereke ne ke bereka mara ke ile ge ke bereka mola ke bereka ge bosigo e ke ya ko ne re kwana le go ya ko ntle re di thusa ko ntle e ke re ke bula monyako motho a nkgahla ka mobu ka mahlong mobu ola wa kena ka mahlong e ke re yo motho o ntshetse ka mmu ke re thinta a o setse o tsene mme o namile wa ketima gore kgane goreng ke re motho o ntshetse ka mobu ka mahlong gore aowa name re tseye metse re hlapise ntho sante e tswe ka mahlong a wa ra e hlapisa gone taba ngwana ko monnyane awa go tloga mo ya ba e le moka e ntse go ya leihlo le go a le bana la tswa ka moka phela la sa le tlopu ya sa le swana le ntho di le montle nna ka change ka sale ke lo mo khibidu ka re ke nna le swepe nna ke sokotse ntatemre so bale go ntwa le koko ka lebaka la gore o nyaka thušo ene o nyakela bana ba gago thušo ko tsena jwang ka lapeng la gago mogala ba gago a sa kgone go tla mo gore a se ka tla mo kua ga e kua bananyana ba ba leng kua ke ba banyane a na bone motho a kang go šala le bona and ba stoutu a re no yena na etla a re no e nna e re ke šale le bana ba go tsamaye lena ga ne molato a ne molato a kry a bona a re tsamaya letletleleng ka nagela ge le boo e jalo sese awa rena re mmoditše re thomile re mmotša re sa fihla ra mmotša gape le maabane ra mmotša gape le kgonleke a re ga fetola wa mošimanyana o ne re na le yena moke a morela re ena a iko yena bo sa sonye go tsoga bo sa sa furuga a gole
wa e bona alright re di ema obane re di ko di felelele ne ya be ke bone a buta emisitše letsogo mola ke sa tsebe gore yena ba nyaka go bolela Hei, Tobe, thobe tema ko dumisha ka moka ntate ka kapa ntate Moremi ke re le kae madumisha a mabotse re amogela mogala ba gešo Tobela Ge. gantši nna ba ne ke rata thapelo gabotse ga ke tsebe gore bonya ka re rapele ke pele kgopela re rapele pele nko re rapelele wa re re rapeleng. Our Father, you art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses against us, and leave us from giving. For thy kingdom, the power and the glory forever and ever. Amen. amen ke yona eo mogala ba gešo go ne ngwe go feta eo ga gona taba mo ke sentšeng gona gona taba no a motho ga a rapela a senye wa rrane tate Moremi tate ka kapa mo taba tša ka wa motete ke tše kgolo gonne mo ba di šileng gona batho ba ile ba swara moloi ka mola lapeng go ile go tla motho wa mokgekolo a wa godimo ga ntlo wa bua gape ngwana makoti a mokgekolo a swara ka mola lapeng ga re o tshela terata ya mmofa a ke tsebe ke a positiona and gape ntho e nkuša bohloko ke gore ngwana o la lenkwa mokgoneng ngwana o ba tsena sekolo o nyala le ka mokgwa a sa tsena sekolo ngwana ba meita ka melekwa le ka sekolong a sa le ka sekolong ba re bitša re ko gae kwa ba re ngwana ko sekolong kwa ngwana wa tlhaka ngwana wa bajo ko sa re ye kwa sekolong kwa re molate ngwana o hlakahlakane a re ra motšhaka ngwana o itiwe ka stroke ga re miša bathong ba re botse ba re ka gae ba mo file tšhelete ba mo file tšhelete ya nthonyela ya tshipi ngwana o betse ke yona tšhelete eo tašo go leng ka mo bathong ba ke e kgolo ngwana šule ene o hlalefile ka sekolong o tseba ntongo lengwe ya ka sekolong mara fela molo ya moitile o dirile sone ngwe kgolokgolokgolo ya tlaišego e kgolokgolokgolo mpe ka ngwanolo ngwana o la le ka mokgola a na bokamoso re mathata ee ke tsona lo tse ke le gore ba di tlogetse morago ba di tlogetse ba di tlogetse morago motho le a swara godima ntlo awa a ba tlatša le madi a ke di šela morago ke go kwile wa rra thobela tanki and ntho e le gore nna ke tlo lela ka yona mo ke lela ka nna o jwale o lla ka wena ee tate ka kapa le tate Moremi ke ile ba ntlhakatlhakantšha le ba ntlhakatlhakantšha tlhogo a ke re ke a gopola bampotse gore ke itea ke masiong tshwarelo go bolela kereke kgopela tshwarelo kgopela tshwarelo ke itea ke ba kereke mmogo ba ntlhakatlhakantšha tlhogo ka dula metseng ya batho ka dula dingakeng tsoko ke phela ka tlaišego ga ke phele le batho ba ntšhaba ba re ke mo tabeng ya go gafa a ke na bophelo bo botse ke a segiwa go swana le gong jwale ke a segiwa le gong jwale ke a tshepa le gong ya ba ntshega ka mogokileng ka go ke kitima godimo ga tlaišego e nngwe kgolo ga ke rate ke moloko le motswalle batho ga ba nrate ba nyenya molato mo tabeng e yaka ya go hlakahlakana
ya gore o ile wa ba motho e leng o le gore wa hlakahlakana tlhogo ya ee o timelelwa ke mogopolo bale batho ba ntshega ba nyatša and kore ga ke na khutse mo phelong ba ka ke phela ke nnoši ene ga jwale mogopolo wa gago o buile o gone gabotse jale mogopolo wa ka o gabotse mara bona ba sa le mola mogopolong o la bona ka nako o le ka gare ga ka tlhakatlhaka nako o be ke le ka gara tlhakatlhaka ya ke a feta moo ke kgopela gore ge ke sepela ke tswela ka ntle dingaka tsoka ka bampotša ba re ke a tshwenyega ke tshwenya ke badimo ke tshwenya ke lapa la gešo nna lapa la gešo ke le tsebe ka mang lapa la geno la ga bomma la la ga bopapa bopapa alright ya ke tshwenya ke lapa la bopapaka papa o nyetše mamago ga a monyala mma o nyatše malapeng a mangwe mmago o nyetše malapeng a mago jale nna ke kgopela gore then wena o tshwenya ke ba bopapa ba bafe ba bopapa ba madi ba bopapa ba madi ba re ge nka gata ga papa ga madi dilo tša ka di tlo tsamaya gabotse ke bona ba ntshwenyang okay jale ke a kgopela gore ke kere thušo ke kgopela thušo ene ka maatla gore ke thušega gore ke kere ba gešo ore ke ba tlhaki gore ba humile a ke na taba ore ba bagile jwang a ke na taba nnete ke no tsena ka lapeng ke gate and then ke kere ke tlo kgone go kry-a khutso mo mmeleng wa ka ya and then mama go kae o robetse mama ka o gona mamago mama ka o gona ge ke motlhalosetse mabaka kore wa tswa ntho e tlhomile jwang tate moremi a re ya nnete ya ke le ke inyaka pele ba ntse ba mpotsa gore wena o tshwenya ke ba genwa kere ka lata motswadi ka mmotsa ka re gape mo go tswela gore nna ke tshwenya ke ba gane ya akere motswadi a nlaela mo gongwe a re tsamaya o ye moo mara ngaka tso ke mpotse gore go ka ya mo gorong o tlo tšhentšha o tlo hlakahlakana jale a ke kwa motswadi ke ya mo ena nlaelang ge ke boa koo ba ba go tšhentšheng gaka ke ba jwa ke sa fole ke sa reng ke no ba jwa sa ruri le gone jwale ke sa tshwenyega and ebile a ke go kry-e le mo ga gešo moo so ke kgopela thušo ke thušega le nna ke swane le batho alright a re dire so moruti ne thobe ge o botšiša mokgekolo ka gae gore mme motswadi ke tla ba ke mabaka bophelo ga ntshepelele gabotse and then ka malwetse wa mpona ka ditlaišego wa mpona go fela go tswelela polelo gore ke tshwenya ke ba ga botate ba madi a se gore ke a le tlogela goba ke a le tšhabela ke be ke duma go alafa mo go ba bang e ka ba ke belegwa ke ba ga mang mokgekolo mama go ka ga a sa phela pele re ka tlema dingaka tsoko goba baruti tsoko yena ka wa gage wa go ja bogobe mokgekolo ga a go fetola lebakeng la potšišo ya gore ba ba go belegang ba madi ba kae o reng ke ra ke sa bušeletša ke re mokgekolo ile ka mmotšiša ya so ene pineng ge ke tlo mmotše ba mpotše ba re ge mo ke tsamaileng gona ba mpotša ba re ge mokgekolo a ka go laela mo le gore a se gona o tlo hlakahlakana ke rela gore yena mokgekolo mamago ge o mmotšiša gore bua le mme ka ge ke le morwa o mpona ke sa swane le banna ba bangwe thaka jaaka di nemetse thaka jaaka di šoma nna ke le gare ke tlaiša ke malwetse ke sa gane mo mama o ileng ka baka la tlhompho go tlhompha wena motswadi fela taba ya ka kie a na ke belegwa ke ba gamang mama go yena ka wa gage molomo o reng goba o bile le poifo ya go mmotšiša ka lebaka la seporofeto seo se kgweditšeng gore mo gongwe motswadi a ka go fa tsela e rong ke molatile a mpotša a go botša gore o belegwa kae a nlaela and then seo nyakang re go thuša ka sona gone bjale ke gore re confirme gore mo mmago a go botšang gona ke gona goba ga se gona a ke re gone bjale o lla ka gore ke nyaka go tsebaga ga botate ka lebaka la ditlaišego tše ke leng ka gare ga tšona so ka morago ga gore mama go a go botše o dirile eng ka taba ye mama go a go boditšeng ke ile go fihla ba reng ke ile mo batho ba le go bontšha rone taba e ba e tsebang sele ba njikajika so ba go jikajike sele ba njikajika zange ba mphethela
ee zange ba mphethela ke tsetaelo be re swantse o rieng mo na ba mputse ba re ke santse ke hlabele kgogo ke phahlele ka wa pele jwala o ba kre motsoko and then ba mphahlele bjale mo ba dirile go tloga mo ke fetša mo ka thoma ka fokola a re kwane moruti ee ditaelo tše ba re o ye go phethelwa tšona o e tšwa lapeng le lefe la bogadi ba mmago goba o e tšwa ga geno mogolo ga gabo mmago ke tšwa ba nlaetša ga bopapa a ke re ba re o ya gabo papa o yo phetha taelo ee potšišo ke gore o ya go phetha taelo o e tšwa ka faneng efe o e ya gabo papa o be ke tšwa mo go nyetšwe mma o tswile ka lapeng lela la bogadi ba mmago wa ya ko wa ya go phethela taelo ee ka go phethela ke mo taelo tša gago di šešerekaneng go ka lebaka la gore batho ba bantši ba fiwa seporofeto nto e senyetšang batho ke taba ya tshepedišo ya gore o sepediša bjang dilo tše e lego gore badimo ba di nyaka gore o di phete badimo a ba senye re senyetša ke tshepedišo a la sepediša dilo gabotse o tswile ga batho wa ya malapeng a mangwe medimo ela ya ka mola e a kwata le yona re gane ngwana o la rena bale o wa kae akere so ge o e tšwa o tshwenya ke ba botate o tshwanetse o nyake bo malome ene ka kua le gona santse ba go phasetše ba go laelele re ngwana o ka lebaka la ga a tlaiša ke sedimo re kgopela gore a ye go phetha taelo so o a boa re laela badimo ka lebaka la gore re tseba gabotse gore medimo a borena ke yona e lego gore ke bašireletši ba rena ka ge e le mangeloi ya borena so ke nagana gore mo le senyeditše ke taba tshepedišo tšwela pele re fetse dingwe moruti yaka jwale mo tabeng ya rena family ka moka o ka re go ne le kgogano ya go ba le ba le gore mo family o ka re go ne le kgogano ba ba le pelaelo godimo a se nna re se dirago bjale ba ke tsamaya le bona o ka re matolo a thomo tekateka bjale ke ba botsa ke re a re yeng pele re se ke re ya morago gobane re ile go boela morago gona re sa tle re boela morago ba lla ba re no leela moo lenanego le a se la go segiša batho ka batho ke la go thuša batho go etša ge koko a re o nyaka thušo and then a se ne selo ka gae a re ga ke bereke ke motho mogolo ke phela ka mphiwa fela so ga a tlile mo o kgona go lla gomme a thuša ke batho batho ba ba sa tsebeleng lenanego le ba ka se le kwešiše ka lebaka la gore ke thušo e ntšhi e tšwa go mo ye nngwe thušo go dillo tša lena re ya ka dillo tša lena gore thušo e le nyakang e re bea kae maloba re bile le mollo o mongwe a lla ka lebaka la go nyaka go boloka monna nka bolela bjalo ka re batheeletši ba e leng gore be ba tseba gore re be re thuša mollo la ra go mo kgopelela di-donation batho ba donateile tšhelete e tswile re kgonne go ya go patela moo ba reng ngwana motho santse ya go patela gona so radio lenanego le ke la go thuša batho ka go tseba gore mathata a batho ke a mantši go ka ba a mangwe le tlile go moremi a ka se kgoneng ke moremi a ka kgonang ke ba bangwe ka lebaka la go bogela lenanego le ba ka kgonang go ka re thuša ene mo bophelong moruti santse o tsebe gore ge o ya pele go ka se rate batho ka moka o kwa malome ka kapo fela a bolela polelongwe a re di-camera tše a se tša batho ba bolelang ka mokgo bona ba bolelang ke tša rena tša bohlatse ba gore ge o mongwe lena le tlile mo wa family ga ka re o thoma maka gore le fihlile mo la reng se ka tlo le botšiša rena le no ya mola le bogele se ba family ba se boletšeng ke nagana gore le tlile mo a go ne motho le mosentšeng maina le tlile mo le boletše dillo tša lena so le seke la tekatekiša ke batho ba lefase ka dipolelo tša bona ba bangwe ba kgatlha ke ge seemo se le ka tsela ye e lego gore se ka gona ka lapeng la koko so ba swanetše ba tsebe bosesi gore ge re ya pele and a go a santšeng a re eme ka pele fela ge lena le ka kwa dipolelo le tlo boela morago go ne le balli ba ba ileng ba tla mo pitšeng tše kgolo ba thušegileng go ne le balli ba ba ileng ba tla mo pitšeng tše kgolo ba paletšeng ke go thušaga ka lebaka la go thietša melomo ya batho ye e leng gore ga e ba tswele mogola then ba bue ba re a re thušege ka lebaka la gore ba tšere maele a batho ba ba reng emang ke tse motho ga a re ema
wena ka mo bajwa o tlo alafa keng o tlo alafa keng wa nkwešiša thobela ke ntho ela gore nako nngwe re a rapela re kgopela modimo gore re fole thobela mara ge o tswele sešo mo modimo a ka se tla kgwatha sešo se a re fola ke ditlhare tše di ka fodišang sešo se ka lebaka la gore ge mmele o thoma o senyega go nyakega setlhare e ka ba sa sekgowa e ka ba sa setšo se se ka tsenang sa thuša mmele gore o kgone go recovery wa nkwešiša so nako nngwe re le batho re swanetse re dithute gore dipolelo di a sefiwa thobela di swana le bopi so bo sefa go ne tše e leng gore di a tswa ga o di nyake gore o di apeye o di lahlela ka ntle thobela wa nkwešiša di jwale ka dinawa go sefa mo go ne phure ka mogare ga dinawa o ntšha phure tšeo di lahlela ka ntle le mo bophelong re phela le batho ba go swana le bago so nna monna mogala ba gešo moruti ya ka nka ba thuša ba geno ge ba ka ithuta go tlwaela polelo wa nkwešiša a re atla mo go bolela ka batho a re atla mo go exposa batho a re atla mo gore ba re tloge ge ya mang re tletše mo gore lapa la koko le be le bophelo wa nkwešiša fela beng ba dilo tše ba ka se dumele le thušega a kere mo letletše taba tša bolena a latlela taba tša batho so santse le dithute le go sasa gore ge motho a re le ya kae ko o mmotšiše gore bo o nyako re re ye kae wa nkwešiša so a re tlogeleng tša batho koko o hlokofaletše ke bana motswadi yaka go na le phošo nngwe ke ya ke kwele mo go wena ya gore ge bana ba ba hlokofetše a le hwetše tsela ya maleba ya go lata motho segagabe rena se re motho wa laelelwa motho ga a no re a hlokofalela tseleng ra feta ka koloi ra motšea ra ya go boloka setopo sa gage fela nna ši ba robala a go ne gore ba ka robala a kere a re kwešišeng ge o ekwa le bibele fela re a ke rate Paul Mapostolo a re a ke rate le hloka tsebo ka batho ba ba ithobaletšeng re swanetše re le batho baso re ithute go ba le tsebo ka motho a robetšeng gore re tle re re ge re ya go mo phutha a kgone go phuthega a robale gabotse nako nngwe go na le batho ba e leng gore re ba robetše a ba kgone go ka robala ka lebaka la gore ga re a sepediša poloko tša bona gabotse re bolaya ke go thekga mabitla serithi sa motho se sa šika le tsela ke boletše polelo nngwe lenanegong la go feta kare o lebelele batho ba bašweu mo go robaletšeng batho ba gabo bona ba tla ba hloma difapano ba be ba bue gape ba tle ba kgore gona mola sefapanong ba bee mabolomo ba laete dikerese ke setšo sa segagabo bona rena setšo sa segagabo rena se re motho re mo tloša tseleng re mo iša mo e lego gore o boloketše gona a re hlome sefapano tseleng segagabo rena la nkwešiša so koko o hlokofaletše ke ngwana a le ka gare ga taxi and then o gopole gore ge motho a hlokofala a le ka gare ga taxi monga taxi a sa hlatswe taxi ya gage ebile re sa bue re le ba family ra lata ngwanola go na le kgonagalo ya gore koloi yeo e nametšang batho ka mehla le ka matšatši e ka feleletša ka bo yona e wela ka gare ga kotsi ka lebaka la serithi sa motho a ileng a felelela ka gare ga koloi yeo wa nkwešiša ene go ne le ntho ngwe re santseng re ikwešiše gore o sepela ka koloi moya motho o felela mo re dira eng mo re swanetše re tsebe gore motho re tlo molata mo a feleletšeng gona so batho ba bangwe ga ba robale e se ka taba ya gore ba loilwe e le ka taba ya gore ba tlaišega dirithi tša bona di šetše di sepela le tsela so segagabe rena santše se phethiwe so ka lapeng la koko ke kwele gore go na le bothata ba gore tshepedišo ya go boloka batho ga ya sepetšwa gabotse ka go phutha motho jwale ka ge re tseba gore motho o tla ya mmuša reng a tlogatla ka gae tšeo di diriwe fela go ne le ye e leng gore batho ba bošego ba re kry-ya go yona go batho ba ba robalang mo ditseleng ba bo bona ba sa ba lateng ba tsoša go merithi ye ba tšeang bana ba batho ba ba šomiša bošaedi go ba roma ka gare ga malapa ene o lebelele ga koko go tsene lekhule setlhogo la sethunya go atla lekhula la mothebolo ngwana go no ra no robala re o bitša mothebolo a kere and then go buile gape go tlile lekhula bolwetše mara la ka pela a kwešiša so koko ge o mo theeleditše o kgona go mo kwa gore o a sokola ka nnete ene thušo wa e hloka
rena re ka dirang nka leka go thuša lapa la bolena ke le thuša bang sese ka kua boletše dillo tša gage sese o boletše dillo tša gage wa bobedi le yena abuti le yena e le go moruti ya rena o boletše dillo tša gage so dillo tša ka molalapeng la koko ke tše dintšhi kudu re swanetše re lwe le tšona ene ke nyaka go no le botša nna le lena re tsebeng gore re ema mo go teng go na le mathata mangaka meremi ya ka se ya kgone ka tšatši le le teng ke nyako gore ke no le botša ka lebaka la gore dilo tše di dirilweng ka molalapeng la bolena ke tše dintšhi ene ga di a diriwa ka letšatši le le teng tše dingwe tša gona di ne mengwaga tše dingwe tša gona ke no belegwa di le gona go bona koko a sepetse a tsamaya thotha go thotha o ka tšea lesenke gante o thotha le yona thokolosi e leng ka mo sepela le yona wa mo yang so gona mo re santse re ye go dula fase re ye go lebelela re mmereko o o tlong go ba gona gore re le thuše ka molalapeng la koko ke mmereko mo kakang onkwešiša ke mmereko mogolo abuti ga a bolela gore o ile a ba le bolwetši ba go latlhegela ke mogopolo re swantse re tle re nyako o tseba gore bolwetši bo bo tlile jwang onkwešiša bolwetši ba motho wa go latlhegela ke mogopolo a bonotla fela a bonotla fela bongwe bo tliša ke go romela ke batho ba bantši ba ba bethile ka dibuka ba bang ka diaparo tša bona ba bang ka meriri ya bona ba bangwe eno ba mmele go sebe ga botse ka mogare o kgwetse le gore mmele wa gago wa go bala and then go ba le mo e leng gore go feleletša e le gore kgopolo ya motho ya affectega o thoma go wela ka gare ga bothata bo bogolo ba gore mo gongwe mogopolo wa gagwe o hlakana le madi o reng tšeo ke tša batho ba sekgowa ke tše ba di tseba nna ke bolelela field e ke leng mo go yone go tseba gore ka segagabo re na ge motho ba moria gore a latlhegele ke mogopolo re na le bana ba bantšhi ba e leng gore be re tseba e le dikgwari ka gare ga dithuto tša bona ebile ba tekemišeditše ba senyeditše maphelo ka go no ba ria gore ba latlhegele ke mogopolo so dilo tša go swana le tšeo re a tseba gore ka segagabo re na di gona so ba bangwe ba dišitše ba latlhegetše ke megopolo ka lebaka la go kgoga tšela le tšela onkwešiša so taba ya abuti le yona re santše re ye go inyaka re tsebo re etswa kae so le ne le mathata mantšhi a e leng gore a le gapeletša gore le lebelelane le yona go na le gore le thietše dipolelo tša batho cause batho ba ba le botšang gore le ya kae ba ka se tsoge ba le thušitše ke ntwa mathomo sentšeng le etsebe ba ka se tsoge ba le ntšhitše ka gare ga bothata bo le leng ka gare ga bona ande di potšiša gore mathata le neng le ona e leng a mantšhi so e fele re le ya ngakeng le tlo e patela bokae cause ngaka di a tura ngaka di a tura ande o tsebe gore ngaka e fe re bolela ka go lata serithi sa motho mola se ne tšhelete a gona e nnoši e fe re bolela ka taba ya gore ka molagare ga lapa go ne phoofolo e santse re thee go ne taelo tša gona santseng ngaka e di reke nka se be le ditlhare ka moka nka se epe ditlhare ka moka ga matlala ra mošebo tlhare di a rekiwa tša go tswa kgole e fe koko wa ba jwa o ne bolwetši ba gage santseng a alafiwa na nnoši o ne le ditlhare tša gage tše e leng gore santse di rekiwe koko a kgone go alafiwa e fe ke abuti o ne bothata ba gage o ne ditlhare tša gage santse alafiwe ka tšone so batho ba bantši ba ka bolela mare go ka tšea o mongwe wa bona wa re dula setulo se o tšee mathata a lapa le o tšwele pele a go ne wa ka kgonang o mongwe o tlo le botša re ba le mo re a ema le reka ditlhare wa kwešiša so batho ba seke ba leganetša le kry-a thušo ba seke ba leganetša tate mogolo ge e le gore o a dumela ka ge koko a re o a dumela ke ya leboga gobane le tla thušega fela ke a e bušeletša ge ke thuša batho ke kgopela gore le bona ba nthuše gore ba thušege phethang ditaelo motho a ye kerekeng gate ya rapela a boa re dilo di lokile onkwešiša batho ba rapela go tsenelela go bontšha gore ba nyaka thušo ene ba rapela ba phetha ditaelo ba kgopela medimo wa bo bona ditaelo tše di ka fodišang bona so ge le le so le ka se fodiše ke setlhare se se teng so koko nna ke go kwele ke tla go thušetša bana ke tla thuša motse wa gago then re tla go lebelela gore ba le ba robetšeng lebaka la gore ba seke ba robala go swana le abuti a kgona go bona o wa mmonang a mmitša ke eng la nkwešiša koko ya so ke tla katana malome ka kapa o ka tsena re a leboga kgaetšedi ka gone le tšeo le seo ratago go se rola pele re tšwela pele kapa re bulela motheeletši kapa re le lokolla
yaga dumelang le kae ke sapile gape ke nna Matlakala nna ke kgopela gore le ka kwa gae go na le shebana le lenyane I'm sure a ka e bolela ke lebetse go ne shebana le ka le shebana leo go ne ka nako le tswa mafela mang a Natala a mantšintšintšintši a ka tlala jarata a manga a namela mo godimo ga ntlo ene se seng gape na ke ile o kgopela na ko na go tlile batho ba tlo bina nambile mmeola a ntopa a fetšo ntopa fela a mpotšang tšona a ndela a re ke tle ke mmone nambile a re ka tšatši le swa ke kry-ile nako ke tle ke mmone awa ka tša morodia ke ra tsamarakwa a re fihla kwa a vele a mpotšang tšona a no thoma le go mpofa dipheta ka re na ka tlelwa go thwatsa ke tletše go kwa mathata a ka a rawa o se ka boela morago o tlo kry-a kotsi ka re ga ya ba tsebe selo a rawa re tla ba founela nambile šifale re dula ke dula a romela morodi a re lata dikobo tša mama gago dilo tša go hlapa nambile a di lata a fetšo di lata fela bjanong o ndela re nana le kgopola gore mama hlobola lo tše re tšere tšhabe nambile a ke tse re bethile ke eng nambile awa a boela morago sasa mme ola a tsamaya a ya lehung a boa lehung fela ke šetše ke ne ke nnoši go sene motho a boa fela awa ka fihla ka mogaša mo gating ka ditaelo a tsena a fetšo tsena mo tšatši le le gona a tšwa ga papa a ke tse re na ile kwa a boa ka masa ka fo ke no mokata namela mpeto a tshwara Facebook a le busy ka tša merwala ka tsena tsela ka boela gae ka maoto a fihla mo moteti mo tseleng tšwa Mateslopo ka thaola dipheta tšela ka difakala ka gare ga no problem gae ke tsena fela o wa ba founela o re koko a tla mona ba rawa nna re tseba le ko go wena o rawa go mokoko tšhabile ene le bana ba matwintsi bana ko tšek fetšo ba belega na ba phela ka malwetši bana ba tšhentšha dihlogo di ba tše phepolo letlalo la omella o ka re ba tšwile a ke tseo nka re keng ba sa kgone go tsamaya ba sa kgone go ja ka tsamaya ka chemisting ka romela ngwana ausaka nambila a tsamaya chemist a ke tsere o ikry-ile chemist eo o nondela re o no bona a tsena mo gong a tsere o tsene bjang a tla lehlare sela nambila a re mane tšea o noše bana ba e ba gore ke boitše ko mongwe a re tsamo reka ntho ye hlare sa se bana ba tle ba kgone go nwa le nna ka mona ke sorile ke letswele a tla lehlare sela nambile ke ge ke nwa nthoela ke ge e thubuga ke tswile sele mo letsweleng le bana ba phaphama tobe ke tlo tla letša ebile ke tlo bolela thata mo tabeng e kgašedi a e bolelang motho o tlile motho a tlile ba tiše lethosana mo motseng ntše ba bina mo legane ba ditše mo khonaneng so ke group yona mathosana a rona re duletše kua le bo motswala motho ola go ne le wa tseba motswala o šupa motswala wa bona o lela o kore o mongwe o tseba motswala ngake ka e motseo o mo a dutše le yena o tseba motswala yale o a dutše le yena o šupetša ngake gore a late ola gore a tla kgone mmotša ditaba wa mo šupetša ngake le yaya straight go motswala ya motopopotela yena ya ka le yena ka morago ga fihla ka kua o mmotša ditaba a fetše o mmotša ditaba o re ebile ke go nyaka kwa na ke nyaka ko ko dulang gona ko so
go a fela gona mo go feta dibeke-beke mme ola wa boa o founelao gore gape a rile tshepišo le kore tshepišaneng ka yone go santse o tle kua tla phe o aya ba re ke be sane o ile re santse re aye ka mmotsa kare wena go ka ya ko o tsere motho o tle go thwasiša ane go hijeka motho ola o sekwaya o le ngwana o ba tšatšana ba sepele ge a fihla kua ga tsena mme o lano thoma le go mothabela o thoma mapeša dituku o thoma merelalo tše ka moka tšeki gomme ga di thoma di batla ba thoma bitša batswadi ba re e tla yang mo go nyaka ga eng a ke ratse mo tabeng tša bongaka go nyaka ga eng ditlokatlokwane thoma founela gae ba re tla yang ba ya ba gae ba ya kua a ba fitlha kua ga ke nako gore o santse ba tla ba mo retse ba mfe lehulo la gona le ee a ba fitlha kua o nna re ya kua ebile ke itsama le koko wa ka o le malomaka le o mongwe ona le o ga re fitlha kua motho ola ba thoma go mo reetse le mmodiša le nthong ela lehulo ebile ba boa ba meišang mola solo mola go phatlhwang badimo mola ba nyaka dilo tša gona ba mo phahlela a fetša mo ba rela ba re aowa re feditše mmereko lena le kana ya ga yena wa šala rena ra tepoela gae mara pelo ake e ba le bohloko gore motho nke be ke motšea ke tšhaba ka yena motho mo gaetšekile a tloga gotse gae wa bophela motho o ropile motho ke boropantho a e dirileng ke ya kosa gore e santse ke botse ba kano akega kano tša ra tsamaya go feta matšatšinyana wo re mmona se a tlile gae a tšhabile kuo ee ka mokgwa a ileng ka gona bošitše ba mo oreditše ba mo file mahulo mase mmele wa gage o motho ke setutla ampona ka lekana le ba ee o tswa go bala gona koo wa tswang teng koo mo ngakeng ye moropileng eo ya batswadi a re direng so re berekeleng go e tswalela a ke thome ka go tlaleletša taba ya moroka mabakeng a go bontšha bohlokwa ba thušo ye batho ba e hwetša go lenanegong le ke tše ntšhi tše di diregileng e fela re tlo no topa mola le mono go ne le ausi mongwe ile a tla mo a lla ka taba ya motlhako a e tswa Rustenburg ausi ola ka mokgo a sokolang ka gona go ne le ba ba mokweleng moroka ba founa ba re re na le motse Hammanskraal o e leng gore re nyaka go nyala motho re mo nyalla lapa ge ntše ke bola le batho bale ke ba botšišitše diputšo tše pedi tše tharo gore ge le re le nyaka go mo nyalla lapa mokgekolo wo le mo nyallang yena a ka se re ga fetša go hlokofala difamily tšatla di kitima na tšatle tša tshwenyangwane wa modimo ka molapeng leo ba bontšha gore ka mola a go ne ngwana ebile a senka no ba gona and then go tla saenwa lefase gore ge mokgekolo a ka tlhokofala dilo ka moka ga tsona tše di leng ka mo ba tlo dingwadiša ka yena ebile ba dingwadiše ka yena ka madimabe ke ile ge ke swantse ke ye go tšea kgarebela ke ye go mo kopantšha le batho bale a ke no re o kgethile gore a nyako o losa boyfriend ya gage ye e leng gore o hlakaso e le gona o hlakaso o dula dirumong o kgona go hloka dijo o kgona go hloka mohlagase motseshu dithoto ka moka shidi ke ya gopola ka be ka botša batho ba gona kare ka ge le re le monyakela thušo founelang malome ka kapa le bolele le yena ke a ihlatsela taba gore ba founile ke ba falbankane falbank ke tswa kua dirumong mo a dulang ke molatile e ke fita kua o sa re ka kua go nna ka mola ke ne mohlagase ke kgopetse go apea ka mo rumong ye kore ka bona gore go ne batho ba bangwe
thuso ba inyaka mara ga ba inyake jwale a ke no re o kgethile boyfriend o rata boyfriend ya gage ene ge batho ba ratana ba ratana jwale re no e hengile le gona ka mokgowe go era gore ge e ka ba sa nyaka o mongwe ke ba bantši ba re ba tsebang re tla ba fa o mongwe mara re sa mofile sebakanyana sa gore a tenagane ga botse pele gore o šošošošo o nyaka bophelo bo bokaone kapa o nyaka boyfriend na re sa mofile chance mara o swantše a tsebe le go nywele ga a theleditše gore chance e a e filweng e tlo fela ka baka la gore batho ba sokotse ba nyaka metse ba nyaka malapa ba nyaka dilo tše ka moka ene mola moroka be e le mahlatse ka baka la gore ga go swane le ge ba re ke barwedi fela ba nyetswe ba malapeng a bona mo e leng gore o tla re a sa dutšitšatši le leng barwedi ba le ba bua ba re gape ke ka ga borena ka mo a go ne ngwana ga go ne motho ene ba mo tlogela le thoto dilo ka moka ke tša gage bona re boletse gore re tlo ba phate ya ge ba saena agreement ya gore ge mokgekolo a ka tlhokofala lapa le le thoto tse di leng ka moka ga tsona ke tša o ga gone motho a tlo mo tshwenyang e fela a gone molato bekele ka go bontšha yewe maloba mo re bile le case ya tsimanyana hospital mo motho a beng a re o ile ga a fetša go belega a sa thušwa gabotse a rokwa a tswalelwa setho sa gage sa bosadi ba a tswalela le ka morago a palela ke go thuša a palela ke go tlhapologa ke bolela so ke moroka maabane ke be ke bolela le station manager Mr. Lebotse ba Department of Health provincially ba tlile mo radio ya le nna ntate Lebotse o mpoditše ba tlile mo e le ge ba kwele polelo yeo mo mahloko a ngwana o editaišego tša gage mo so ba nyaka go e thoma fase ba ye le yona godimo ba mo thushe ka mokgo ba ka kgonang ka gona jwale re ka kgona go lemoga gore mo lefaseng go ne batho bangwe ba belegetswe lenyatso le go nyatša le go nyefola le dilo tše ka moka ga tsona mara lenanego le gone le batho bantši kudu ba e leng gore ba hwetša thušo godimo ga lona lapa le ne mathata a mantši moroka o tlo bona re o tlo o thuša jwang mara nna still ke sa re ke lela ka tate mogolo go sebe gona ke a mo kwa koko gore o a šireletša a se nto e leng gore ke lebaka la gore tate a se ka tla mo ge nke be e le gore mosegare ge ke bolela le bona ke botšiša ka tate mogolo ba mpoditše gore tate mogolo o tlo šala le bana nke be magareng ga ba ile ba babedi re šadišitše o mo tee a šala le bana tate mogolo a namela jwale a se lebaka le koko a lefang a se lona batho ba gape ke boletše le bona mosegare ka founu a se lona la bana la gore tate mogolo o šetse le bana kae a se lona mara ga go tshwenye le bolela ke yena o bolelela mogala ba gaga go netago ntwe re sa inyakeng ke ya gore ba seke ba re botša nnete and then o tle o romele batho kua ba ya go ba thuša tate mogolo a barake jwale ka di-hou batho ba ba lebeletše eo ba mahlabiša ditlhong ene e ka sebe gabotse so gore ba swantše ba bolele nnete mo godimo ga yona and ba idie gore e be clear gore tate mogolo le yena mohlomong ga a kgona a re bolediše a re lokolle gore ka nnete le ge ka sebe go dua leaba go sa sa mosegare a re bolediše gore o a dumela gore lapa le la gage le hwetše thušo ka mokgwa e leng gore go ka kgonagala ka gona ka baka la gore batho ba tle ba tloge kua ka dipetrole ba ya kua ge ba fitlha kua ba gomiša ba rakwe a e tlo go ba gabotse ka baka la gore e tla be le mosegare batho ba tla be ba bogetše tiragalo yewe ene batho ga ba tlo bolelwa gabotse lešo koko jale e nyaka re e dule gabotse moroka lešo tate mogolo a ka sebe le bothata a ke bone ke bone ka gore ke ile re tsena ka mola nna ke tsena ka kamoreng a be e le gobane ne ke itukišetša nna bjale ga a tsena ka mola o re le a tsamaya ke re nna re tlo sepela wena o re le nna ne ke nyaka go tsamaya mara ke tla ba ke taba bana ba ku ba tlo šala ba noši ke ge ke tloga ke bolela leo ke re mola tata gore bana ba tlo šala ba noši ga go ne motho mogolwanyana moroka batho ba a ba re founele go sasa tate a bolele ka molomo wa gage gore o a lokolla tše di bolelang ke koko tše ke amokwa ke motho mogolo wa bolela
mara still mo go nna mo ga e re ke nnete ka baka la gore batho ba ile ba babedi o moane ba ka šala le bana tate mogolo a tla mo ke bona sesi o emiša letsogo le malome ka mo tate moremi le tate ka kapa tate mogolo le gale na sa ikemišetša gore a ka tla mo ga nkebe e le mongwe a ikemišetša gore o nyaka o tla mo nkebe a boletše from mabane gore o tlo tla mo nna nkebe ke šetše le bana wa ikwa re a leboga moruti nko a o sa bolela nko re rapelle mo thapelo ya gago yela ke kwele o ka re ya tsenelela nke o re rapelle ge o re amen le emeleleng re tla le kry-a ka mola reception ka fale nko tšee le kopelwana moruti tšea le kopelwana nke o re beele thapelo a mafelelo a re rapeleng our father you art in heaven hallowed be thy name thy kingdom come thy will be done on earth in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses against us, and leave us from giving. For thy kingdom, the power and the glory, forever and ever. Amen. amen Ufa mmino o rata ka ba wa Afrika jazz no sa tla moka house gospel
mankgaganyane nonyane ya baloi nonyane ya bošego na wena o be o ile kae maabane a re leboga ka gore yalo motheletši wa motse community radio gona fa le go 96 number 3 fm moroka balapa la bobediši bawe ba go rogile mongaka nke o ba fe madume o ba amogele ke moka batle ba kgone go titsebiša nna ke ngwana mosiza ke joyce mosiza faseng la tafolkopo botlopunya e ke la spone ya gešo wa gile verina bana ba dula le nna ba godišitše ke nna mo go bona ga fetša go robala a na le 3 days 3 weeks okwe o na na le 3 years a swere ngwaga 4 jwale ngwana e o na le stene o agile le ka gabo mo re sa etla koko o ra le re sa etla nke mmane ya verina a re tsebiše mogarebo anginilotshise onilotshisa ngokumbeyisi msiza mara ngenri kwamahlangu ngihlala everina oh ya re a leboga abuti ke mang ka fao ke nna Themkosi Masemola le ska makalla fani yo ke ya roana le ba ga Msiza ke goletše ka lapeng la ga Msiza mare ka ga gešo mmane kwa ga Masemola ke goletše ka mamogolo ga mma alright a gone molato re a leboga ba gešo le amogetšwe ka gare ga lano go lapitšentše kgolo diphapošekgašo ke tša MCRS nna ke nna morwa motšhamaubane ke nna ka kapa radio ka mo ke na le ntate Malefo ke na le ntate Makua ka fale ke bona ba netefatšang gore mafaratlhatlha rena a sepela ga botse melao ya kgašo ba gešo re kgopela re difounu di beng silent sa bobedi re netefatšeng gore ga re bitše maina a dikereke maina a dingaka maina a baporofeta mo moyeng ge e ka ba sa le late ke ra le ka gare ga mathata la tšwa la ya dingakeng kae dikerekeng kae dibaporofeteng kae a eno ba gore raya ngakeng tsoko a raya moporofeteng tsoko raya kae tsoko se sengwe gape ba gešo re apeše mpolelo jwale ka ge sealemoya se theletša ke batho ba bagolo le ba banyane mahlapa ga a nyakege ge go ka diragala gore mohlomongwe o mongwe ga a bolela ba bangwe ba kwa gore o ka re ga a ebe ga botse ga re motsene ganong o no emiša letsogo ke mo ka re tlo go fa sebaka sa gore o lokiše seola a seng a se bolela ga botse o thieleditšwe go swana le wena ge o be o mo thieleditše se sengwe gape re kgopela nnete fela tafoleng ntle le tikatiko re se ke ra bola dilo tše dintšhi ra ya kua re dule tabeng straight se sengwe dipotšišo di arabiwe go ya ka mokgwa e leng gore di botšišwa ka gona sa mafelelo re ne le dikemera mo bagešo dikemera tše ke tša go captura ntongwe le ngwe ye e bolelwang ka mo ke tloga ke dumela kudu gore mo difounung letlho le bona ba re ke pitšentše kgolo jwale ba le letlhong le ba bona lekgong le ba lebeletše lena dikemera tšeki lebaka la tšona ke gore go ntšwale ge le le moki go ne le ba bang ba difamily ga ba rate kapa ba ka se thabele taba ya gore le mo ba tletle ba tsamaya ba jwala maaka gore wola o boletše ka mamang gampe a se bolele jwale ke tša gore motho mongwe le o mongwe ge ba re o boletše dilo tše a seng a di bolela ke moka o ne o topa founu wa tobetsa wa re theeletša mo ntle le gore founela gore re tlhalose re tsena jwale ke lona lebaka la rena la gore lo tše ke di beng gona magagešo go le bea boseifing le go tepea boseifing ka kene re a leboga ga itšedi ya ka ke tlo bapala setsopolwana fa ge ke fetša go bapala setsopolwana o tloge o dula ditabeng ka nnete gore ngaka Moremi a tla kgone go kwa le go bona gore na a ka le thuša jwang maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le sealemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši aga re a leboga mphe ngwanaka naneongwe leina la ka ke nna Thembi wa ga Msiza ka Tafolkopo ke ngwaletše pitšeng tše kgolo ka ge ke na le bothata ke tshepa gore ka mo pitšeng tše kgolo ba ka tla ba nthuša ntle le go senya sebaka go ile wa re ka ngwaga wa ka 2015 ke ile ka go bala mmerekong ka wa so ka no itšea gore aowa ke go betša gona bothata
ya re ka 2019 ka hlaba ke sehlabi se e leng gore se ile sa ntlhaba sa nkuša bohloko mo e leng gore ne se ntsenya sepetlele ke kena ke tswa ka ba ka feleletša ebile ke emeletše ka maoto ke nyakile thušo ke ile ka re ge ke tsamaya ke nyaka thušo ke tsamaile la mathomo ke ile kerekeng ba ile ba mpotša ka ntho e one gore ke na le lefifi ba mpotša ge e le gore ba nyako ntia ka stroke and then ka boela gape la bobedi ke ya go yona yeo krek still ba mpotša ntho e one la boraro ke ile ka ya go moprofeta le ena a mpotša ntho e leng gore baruti ba le ba bangwe ba ile ba mpotša yona okay ke ile ka no phetha ditaelo gona ka mokgowe ke ntše ke kena ke tswa sepetlele ile ya re ka 2023 ke na le ngwana wa ngwanyana ke firstborn yaka ngwana ka o ile na dira matric ka 2022 ya re ka 2023 ka January ya bele gore ba hotsa di result ngwana ka o tšule ga botse sekolong a gona bothata ya re ka bo March ka hotsa le ngwana ka o imile ke o mo mmeleng ke le ka mo galefela but re ile ra solve ya fela ya re ka di 25 tša April 2023 ke ile ka splaka ya mmerekong so ke ile ka re ge ke ya mmerekong o sene ka mo kgopela gore a šale a hlatswa washing ka re ge ke le mmerekong ka bo past 11 ke ge go kena call ba mpotša gore ngwana ka o nwele poison so ke ile ka tloga mmerekong ka tla ntlong ga ke fihla ntlong ya bele gore ne ba sete ba motsamaišitše tleliniki ka tsamaya ka ya tleliniki ge ke fihla tleliniki ke ge ambulance e tswa e motšea re tsamaya re ya sepetlele re kene re tswa le ena sepetlele re kene re tswa until ebile a tlo hwetša ngwana o bile right a senke go e ba le bothata e rile ka yona 2023 ka bo August ba hlasela o wa number 2 wa moshimane o hlasetšwe ke group ya bašimane ba e leng gore ne ba le 32 ba mmetša re sa tsebe gore sebakwa sa gore ba mmetse ke eng ke ile ka re ge ke tswa le ngwana ka re ya go moprofeta o mongwe a mpotša ge e le gore nna ke a bapalela so ba tlo nkena ka ngwana ka bana e le gore before ngwana ka a tlo nwa poison go ile gwa diragala gore a be le pono e be ile ka di 15 tša April ke a gopola a re mo gona re mama ke lorile re le ka gae ka Tafelkop go be go na le ambulance and then wena mama o be o lla ga bohloko ebile o robetše mo godimo ga malome a era malome a ge Themkosi okay re ile ra no itšea gore ke toro ya re ka di 23 tša April re be re ya kerekeng e le ka Sontaga ge re ya kerekeng re kopana le o mongwe wa ditšhomi tša gage ka montle a butola ka mokgwa ke bonang o ka re ke motho wa go bona so ba dumedišana le yena ngwana ka a gona bothata he ba dumedišana o re mo go yena o re mama ka sho a wa gona bothata ra dumedišana ra feta na ra tsamaya ra kerekeng re tsamaile distance nyane a butola wa boa ha boa wa mpitša gore mama kuku ke re abut o re mo gona gore ke rile he ke ba le kuku gona no ka ba le pono ke bontšhwa kuku a le ka gare ga ambulance and wena o kwele bohloko o lla ke gopela gore ka bane le ya kerekeng ntho ge le fihla kerekeng le rapedišeng a wa ka nnete re tsamaile re ya kerekeng ge re fihla kerekeng re begetše baruti ba ile ba rapelela gwa se be le bothata e be e le ka Sunday ya re ka Monday ka Tuesday ka splaka ya mmerekong ke ge a tlo šale a enwa poison okay e rile ka 2024 re be re le lehung la ngwana mmangwane ka Pitori ge re le lehung la ngwana mmangwane go kena call ya go tswa go Themkosi o re mo go nna gore go hwetšagetše marapo ka jarateng ya gage marapo ke marapo a eng a re a ke tsebe mara ba re ke marapo a motho
awa ke ka go be go na le family ke ba begele tabe gore go hwetša Themko gore go hwetšagetse marapo ka jarateng ya gage so mphakatsi wa ka Nyakelang o ile wa ntšha ditšhelete ba koloka gore ba hwetše motho wa setšo o a ka ba thušang go tseba gore marapo ao ka nnete ke a motho go ba jwang ka nnete ba mo nyakile ba mo hweditše motho o ke ena confirmileng gore marapo ao ke a motho so gore ke a motho wa monna go ba mosadi ke mo e leng gore a ke tsebe mo awa o ile a mo kgopela gore a tle kwa go yena a tle a mo check ka tša bophelo ba gage ya be le gore Themko setšhaleta gore a ye kwa o be a sena le yona o ile a bolela lo mongwe wa di-sister tša gae gore o nyoko o ya but ga ana tšhelete ke ge ba tlo bolela le nna ka re ka gobane le nna tabe ya marapo e ntšhušitše ke nyoko ya ke tekwela ka ditsebe tša ka gore gabotse go direga jwang ka nnete re tsamaile ra ya moo he re fihla re kene awa ba botšišana gore o šetše jwang wa se ka ba le bothata ntate o ne re ile mo go yena a re mo go nna e le gore before re tlo ya ga ntate owe Sunday ya gona he re tlo tsamaya cause de tlamile gore ke tsamaye ka Monday Sunday ya gona ngwanaka a swa ra mtsamaiša sepetlele ba mo robatša ba re o swele too much so o tlo dulanyana o dutše kgwedi ka o fela sepetlele Monday nna ge ke tsamaya ke ya gae ke ge ke šia ngwana a le sepetlele re tsamaile ra ya ga ntate o ne re ya go yena re ela ona mabaka ao a marapo re ile he re fihla ha snoblisha na le Themko so gore le šetše jwang ba bolela a re mo go nna re sese ngwana o nyakanye sepetlele ngwana o sepetlele ka re ke sa maketše gore taba gore ngwana o sepetlele o e tsebela kae a re mo go nna re ngwana o sepetlele ene bophelo ba ngwanola bo mo kotsing ke kgopela gore he ngwanola a etswa sepetlele o mo tliše mo go nna so ka mabaka go hloka ditšhelete ke ile ka palelwa ke gore ke mo tliše ngwana mo go yena but yena na mpoditše gore ngwana o mo bothateng o ile a re hlalosetša ka gore re na le bothata ba gore a ra hlapišwa go robaleng ga mma re tlamile gore re hlapišwe endane le mo lebitleng la mo mma robetšeng mma ga robala gabotse le ka kwa jarateng ya Themkosi a gona bophelo go tlamile gore go lokišwe so ke ka lebaka leo ke ngwaletšeng pitšeng tše kgolo ke kgopelang pitšeng tše kgolo gore ba nthuše mo bothateng bo e leng gore nna le ngwanešo re mo go bona re hwetše thušo re kgone go tšwa mo bothateng bo ka lebaka la gore re a sokola wa tlaišega Themkosi wa postiwa mo di-Facebookong ba mmitša ka maina ba nyako mo dira dilo tše mpe ge ba botšiša gore ga botsabotse bothata ke eng mongwadi o a ngwadileng mo ga a te tlhalose gore bothata ke eng and ebile ga a te nyaretše le leina la gage gore bothata ba gage ke eng ene le nna ke na le problem ya gore he ke kopana le masogana a no spela a ke na mahlatse a banna ba no spela so de ke ngwaletše pitšeng tše kgolo ke kgopela thušo gore ke thušagale ka mathata a re nang lona okay a ke tsebe gore go ne le se mmamogolo kapa mmane ba ratago go tsena ka ditabeng ka se sengwe pele re ka ya ka molago wa botikafale ba lokišetše number 3 ke a leboga motsotso go tsena gare ga dipitša tše kgolo ke kgale ke lakatsa go tla ke founa mara ke sa amogelege ngwana ye mohlang a bona mokotla o ka mojareteng ya gage o ile a mphounela ke le motho ke yang Pretoria kwa lehung le ngwana le boletšeng la ngwana wa mmangwane a re mamogolo nna mo go na le mokotla o na le marapo nna mara ke re ke a lebelela o ka re ke a mpša mara ke mogala jo mongwe ke tša ke mmitša ke molaetša re a se mpša ntwe ke motho ke hloga motho go a khosa gore ke palele ke go ya lehung but ka ngwane o nnoši ka re aowa bokaompe ke seke ka ya lehung ke bontšhe ngwane se a se boneng se ka nnete malome ya ga o ile a tla a tloga ka makhutusa ka kole a feta ntše ya ka e le gore nna ke no ba seritsa
ga re fitlha re hweditse mphaka tutletse ka jareteng ya ngwana le maphodisa go tletse gomme badi le mo fase mo ga ke le moka ke na le 76 years be ke thoma go bona marapo a motho le hlogo ya motho mo go nna ke ile ka kwa bohloko ka re batswadi ba sepete ke šetse ke šaletse mehlako ke šaletse tsona tsena ka ngwana e ke nna ke leng hlatse ya marapo ao ke nna ke ileng ka bona le malome age gomme ke leboga ntate Moremi Mokgalajo ke ya go leboga ke leboga le mangoloi ga Moremi wena nkile wa ntšha ngwana a le gare ga setebetebe ya madi ka ne ba tshwanetse gore a bolaiwe o thwa yena ke yena bolaileng motho e monga marapo ao jwale ke leboga le mphakathi wa Tafelkop o ile ngwa tša matsapa bona ka bo bona ba dikgethela ba re go na le ngaka tsoko ba dikgethela ba re go ngwane ba re o tlo nyaka ke rena motho e ngwane a se ka ngangabala re nna a gona ntwe ke ngangabalelang e solong lena le nkiša mo ke a lokologa le nna ke nyaka o tseba marapo a beile ke mo ke yang o ile ga boa ngwane la re mmamogolo ke kry-ile Mokgalajo mo ba re ke Moremi Mokgalajo le mpoditse taba tse ngwe tse kgolo wa kosta gore re lle ke na le ngwana e mara ke ya go leboga ke leboga ka mokgwa o thušitseng ngwane wa ka ga ona a ke tse gore nka go leboga kang ga ke tsebe gore nka go leboga kang ntate Moremi ruri o thušitse ngwana e ge nkabe se wene matšatši a bolgone ngwane ya ka nkabe le lebitla ka baka la gore ba re definitely ba re ke yena mara ka ne modimo yena ifo ba modimo go ne gore go bofagane modimo a no bofolola gore go bofegile modimo a no bofa ka ga o tshepa modimo kore ke ile ge ke bona marapo ala ke ile ka ferekana moyeng ka tšea letolo ka lefea fase ka botša modimo ka llela go modimo ka gobane ke khutšwana mara ke tšhuana ke tsebe gore moloti wa dišuana ke wene Mokgalajo re loele le ngwana e ka nnete modimo o ile a re loela gore leleng ga rena ke go kgwetša wene Mokgalajo ke ya go leboga go leboga go menagane modimo a re phedišetse wene le bana ba gago lelapa la gago ka moka ke a le thaeletša kore la bobedi la bone a ke robale aowa mara ke lakatsa go tlamo le gonle ke ino re ga ngwana ya nthela re gomme ka moswane maabane re gomme ra dipitseng tse kgolo a senke ke kgolwa mara ke ile ka rapela thapele ngwe tshesane ka bina di haleluya senke ke tsene mo ka re modimo wa ka ke letšatši le bompietse lona gore ke ye dipitseng tse kgolo na ka gobane nto ngwe le ngwe tseba ko wena ene e bea ko wena jwale nna tša bophelo ba ka ga ke bone papa leihlo le ga le bone ga le thomile ka e le furu ke tsoga ke fetša go suela ke dutse mo lapeng mo stupong ke lebeletse bohlabatšatši gwana feta ntwanyane nngwe ka re ke moši wa terene Ruth ka e lebelela ga ke re ga ke e bone ga ke re ke a e bona ya mmakatša mara kore katekatepotše gore kgantile wa lento e feta mo mahlong a ka keng from there mahlo ala ka thoma go tšwa megogo aowa ka no itšea simple ka mabana ke ile robala ka bonišwa mothotsoko ka bonišwa mathasana mabedi ka bonišwa le mothotsoko ewe go mo go ne le pula ya sefako re suela ke ya go yena ke morela ke re a o feditše o suela re nna ke paletše ke go suela le nna le bile ke robetše mo ka rena ke feditše o suela ke hwetša mathasana a lebeletše bohlabatšatši a mabedi mara kua ntshe ga go thasiša ke tseba a bereka ka metsi mara ka hwetša mathasana ga ke thoma ke tšwa mathasana la nthibela ba re kgopela gore o tlo o tie meropa ka ao
ke tlo le tiela meropa jwang ga le tla mo le tlo thasa gante ga la tla le batho ba tlo go le tiela meropa ke tsena ka nna me meropeng ya lena ha ke tsene filo motho suko e ba gwa a re yena o lapile o suela kore ke mmone ka mokgwa ke mmoneng ya ke motlhaolosetša ditaba tse ga ke tsebe gore modimo o no ntahla gore ga botse nkabe ke se ka mmotse kane ke mmoditse sephiri se be ke sa tshwanela go mmotsa sona ka mantswe a mang ke mmonetse kane ke bone dilo ka moka mara ka mmotsa and from that day nna le yena re sa lebelelana ka mahlong o ne mengwage mekae o sa bone koko ke wa bobedu kwa bobedi ke wa bobedu ge o ya dipetlele ba re bothata ba mahlwa keng ba ra santse ra o hlatsiwa mara jale ba ke thomileng le bona le le shetse ba hlatsitswe nna ra itroba ke ya check up wa no fele ba mahlwa le hlola ga go galaloka le hlola ga go galo mara ke a le kwa re le lokile ka o ka re nama ye letlalo le shete le fospela ka mo le a ngapa jale nna mo kgopolong ya ka ke nore wa batho ba modimo a ke sa tsebe gore a ke dilo tša batho nna gore ba seke ba nkamogela sepetlela le nna ko no hlatswa jwale ka šhaba le ka mo šetse ba go rometse kumankweng a senke ke a sebe ba go romela aowa ba nromela ao ene ke lebaka o ntse o ya ka mola tleliniki gona ke aya check up gona ke aya mara ba nompotsa gore aowa mahlwa galo mara jale ke January ha ke ilo tšea di-specs tše mo docteng ya di-specs o ile ga a checka re le hlole le raite swantse re lo hlatsiwa jale a re le nna ke a buka jale ka hwetse le gore tšhaleta gage ke ntši ya mpalela o ba nyaka bokae na nyaka 2000 go hlatswa leihlo le transport ba re ya bush go hlatsiwa bush ka hwetse le gore a ke na molekana ke na bana koko 2000 ye e be e le e akaretša transport le go hlatswa leihlo aowa ke akaretša transport fela and then ya go hlatswa leihlo awa ya go hlatswa leihlo ke a bona ke doctor ya bona ke sepetlele sa bona a ke tsebe jale ka moraga ka ra ona tšhalete ke ntši e tlo mpalela 2000 go ne o mongwe koko ke mo tsebang o tswa go hlatswa leihlo le le tee o bantse a phetha ditaelo gona mola go rena o tswa go lehlatswa o ile ke bokae the reverend o ile ke 7.5 leihlo le le 1 and then o lehlatswitše le le tee le a bona o šetse ka le le tee ke lona le ba reng le a tura le le ke 8 jale o wa koko ke kwa tšhipile kudu ga re 2000 ge re ka thuša o koko ra bona gore a kgone go fihlelela ko a kgone go hwetša thušo o be a re o go buketšeneng koko ke ga no buka ka e le gore be ke sena tšhalete be ke tla patela ka ene kane transport e o swantse gore ga o namele be obane o isere ka letsogo o kgone o neela drive ka palela ko go buka ka rawa e tlo mpalela le dula le ba kae kua gae koko ke dula le laspone ya gešo a botaka ba ka se go thuše mo gongwe la kole ka gannyane aowa papa go tloga go paa aowa dinela metsi diatla metsing a di bolele ka moka ga di bolelwe ka moka a di bolele ka moka o goga boima koko ke goga boima ka June last year ke teile ke stroke letsogo le la ka le a le right mola ke sa bone ke letsogo mola ke goga maoto le ona ke ile ka leoto la ka la no go hlomela ke ilo tšhulla matlakala go fihlela mo letolong ka ba ka kwa gore lerapo le a cracka le mara ke ya sepetlela ba re ga ba bone selo koko wa tseba man o ka thuša batho ba banye ngaka o wa go hlatswa batho mahlo a reng o nyaka transport fela o dula kae o gona mola gore na mo berekela mo mmolong wa Tafelkopo o berekela mola mmolong wa Tafelkopo a ke nagana gore ke swantse ke moetela o berekela mo mmolong ge nka tseba gore ke mang ba tseba batho ba bantšhi matšetši a ba tshwenya ka mahlo a ke hloba boroko ntate moremo ga o ka ya tleliniking o ka lla ba mahlo le tšekanyana tše bana ba bannyane ngwana maloba ke bona ngwana o re wa sepela wa nkgata ke re ngwana ka gante gore o re koko a ke bone ke re ga o bone o itse
rawa nna ke bone bothata a go le sekolong ga ke sa kgona kore ke mo ka go bona gore bolwetse jwa matlho bo wele ene ke a tsota ka baka la gore ke dula ke nnoši ke itirela nto nngwe le nngwe jale ga ke sa bone ke tlo fetša ka gore gone jale ga ke washineng a ke ihlatswetse se ke ya roba ka matsogo a gana go ya godimo ga ile dikobo ke swantse ke hira motho a tla ntlhatswetsang kaneka le tsone be a di fegolole and then koko ka gore ga o bone o apeela ke mang ke a ikapeela ankere ke bona ka le letee ke nna one eye ye o dula kgola ka se kgone o tswala motsagage metlhe le metlhe a tlo nkapeela o nthušitše ke sa tšo go bala ka stroke se ngwana ka o ile a nthuša mara gone jale ke no te kapeelang ke re pitšana ntsheno e no ba ilekaneng kore ga go ka tswallega le bua le yo ba mathata aowa ke alleluja jale moo jale ke kgopela thušo ke kgale ke lla ke re banna nna kganthe ga ke founa kganthe ke sa kwaga a ke kwagale na modimo o arabile ka re gane nna ke itšeng ke sentšeng no modimo o arabile kganthe ne ena na a beile nako ya gage modimo o beile nako ya o gage beile nako ya gage ke tla kry-a nako nke ke ye ka kua Tafelkopo ke etele ngaka wa mahlo ke ye go mmona and then go tloga moo koko re bone gore re ka go thuša jwang ke lemogile gore Maubane batho ba bantši ba nyaka thušo nto ba e hlokang ke gore ba ka thušwa kae wa e bona so taba ya koko re tla bona gore re mo thuša jwang koko a ye go hlatswa leihlo lela ka gore bophelo ba gage bo tla mmela boima kudu ge a ka dula ka gare ga lapa a sa bone mola e le gore o itlhokometše ka boyena ke itlhokometše kana ke na le masea ka modimolong o no mphang ka moga ke no ba ke le jwale go diragetšeng ka masea gago koko wane ke no re ke fetša go mmele gane o fetša kgwedi tše pedi tše tharo ke moka wa robala modimo ba go tšegofaditše ka ba bakae ke 5 ka moka ba no riang ka moka bašimanyana ba bararo le banyana ba babedi first born yaka ke le 67 o latelayo ke le 67 ka January wa kwa April nkabe ke na le ngwetši jale ke no ba ke le so ene ke na le bothata bo bongwe mpete wa ka mokamoreng o ntlhoba boroko headboard e ka mo dihlogong ya lla e lla medumo wa mohuta manso e no re tha mo o re ga a re thale yo tie ke letswalo headboard mara mpete a ke fetša go reka bose ka mokgo mara gone jale ko re letšatši ga lekela ke a tsota ka mokgo o llanka ga ona wa mmakatša gore bothata keng le bešite ke nagana ke kgane ke ntšhe headbook o e fothela ka kwa ntle ke robale ka mpeta sethulo na jale be ke kgopela thušo mogalajo moremi kore gabotse koko kgolong ya gago a ke ko o ka re o gotse gabotse o phetse gabotse o ka re o no gola ka dillo go fitlha le kgono nna gabotse ke godile gabotse nnete ke no be ke tlhoketse ke diegile go kry-a lenyalo ka kopana le lenyalo šitše ke le moka ka kopana le diphiri ka kopana le diphiri jale ka bona gore phiri nka se kgone o dula le phiri ya bolaya ka nape ka re awa ngwana mosetsa ka toga go be go diagala jwang koko tate e be e le motho wa go itia e be e le seatlantepeng e be e le motho wa mohutamang yena phiri eo e be le seatla ntepeng lebile e be e le motho wa madila lebile a sa tsebe gore kotsi mosadi ka ba mosadi o swantse o ja o swantse o apara gore o swantse o fiwa tšhelete awa le gore a go fe tšhelete o kaone a utso ya gago kane nda be ke teperekela awa mapeng o be a e utswa jwang koko awa nke re o tlo gore o motlogela wene o mmerekong o a go setšha o a go setšha ke mokwa wa e tšea nna ke thomolo bereka ka 1963
ga ke thoma mmereko nna Springs Mm. ke berekile go fihlela go njwale ka 2009 ka December ka ke tswa pension Yeah. mara monna o ile a nkuša bohloko mola ke hlokile lenyalo ka re ke thabetse lenyalo kgante ko kopana le phiri Phiri man. Yeah. Ga ne nka ka gare ga diphoofolo ka moka kokono kgetha phiri. phiri ke e šoro Phiri ke shoro. phiri ke e šoro Ao batho. o ile a nkuša bohloko Nke o ishe ka mo go mane ka mo. Mane ino go ga le ko pela le ganyana ona ka mokgowe a ga nkeke. Ei. Bana ba ngwanenoši ba lla jwale ba lla ngwanesho le mogolo wa go sho o lla sa ra re jo o ile mola re ke thabile phiri ya tswelela ya mo feleletša ka gare ga mathata a bana ba mohlomongwe le a gago emma gore na o ka ratang go tlalletša a bana ba kapa go fokotša kapa go bolela a gago o ka reng mara ga ke go leboge ke le dumediše go motse ke a thoma go fihla mo ebe ke no ikwa mara ke sa nagana gore ka ba mo ebe ke nagana gore e gole jano ka taba ya go hloka bophelo ke ge ngwana a tlo ngwala le yena a nyaka bophelo o a re reiša ngwane tša di bolelang ka moka bana ba tlile le ba bannyane ye wa ngwanyana o tlile a ne le 3 years ye o belegwetše mola ga gešo e le gore ga e tla ngwane tate mogolage e ba mo rakile a re ba ruja ka kudu jano ke ga e le gore ngwana mmangwane o tlo llela mma gore mamogolo gomme nna tate o rakile ba ngwana ke šoro ngwana ka uja ka kudu ebe ke kgopela gore ntšhalele le ngwane ko tsoma mmereko ka Pretoria mma ke ga dumela nna ke lasbone ka gae ke ge go tlo tla ngwane e ba lasbone nna ke sa hlekile lasbone jano ngwana mmangwane ga e tla ke ga e le gore o tithwele moshimano ga tithwele gane wa ba jwa ga botse mo mmeleng ke ga e le gore o tlo belega ngwane Dennilton o dutse for 3 weeks ke ga re šia le ngwane a re go mmare mma mogolo ke a go rapela gore bana ba o ska ba neela tata ka gobane tata o ba rakile o godiše bana ba ga e le gore ba go palela o tšee ye motee o mo neele mmamogolo e mongwe mmangwane wa sephaku wena o tlo šala ka eo tee awa mma ke ga e le gore mma ke ga mothaeletša ra wa ga gona bothata ke ga a bitša sesi a bitša le dikgaetšedi tša ka be di bereka Springs a re gomme morwalošong be ke kgopela gore nthušeng ka gobane ba ntšheile le mantšu ene ga a sa le gona ke ge ba amogela bana ba godile ba godišitše gabotse jwano ka taba ya go gola ngwane le yena ke ga a re le yena o nyoko gore a be le ka ga gabo taba e ya marapo ke a e fakazetša le ske la ntla Sepedi ga ke sa seba gabotse ga ke sa seba gabotse ka gobane ke godile ke tseba Sepedi le sekolong ke rutile Sepedi mara ka taba ya nyalo ke nyetšwe Matebeleng ga Mahlangu jwane ke šetše ke bolela Setebele ke sona se e leng gore ke se tseba go feta Sepedi gone jwane taba e ya marapo ga e tlo bolelwa e be re le Pretoria Themko sa founela sese ya gore gomme marapuša e be ke le gona le nna re itse ga re
re ile lehung ra shulelwa e le gore ka mo re tlile lehung ba re botsa ka marapo ngwana wa lla o re gomme Tafelkopo batho ba tletse gomme ba nyako mpolaya mara nna jwane ka gobane ke dula mo Verina ke fele ke founa ke re jwane o dirile jwang a re awa community ya Tafelkopo e ihlanganisa imali umphakathi weTafelkopo uhlanganisa imali bathe batsho bayokufuna inyanga uThemkosi angazifunela inyanga leyo so uThemkosi ke ngamfonela ke ngathi kumfonela Themkosi alo wathi uThemkosi wathi ngithole bangise ku Dr Mremi uDr Mremi ungisize khulu nguye ongilamuleleko ngoba vele ngakumele ukuthi mti bangibulala umphakathi weTafelkopo so babu Mremi ngiyakuthokoza ngikuthokoza khulu angazi ukuthi ngingathini ungamlahla abantwana abani mawunehelebho ngibawa ubaba abahelebhe re tlo ba thusha koko re tlo ba thusha a ke no re ya soganyane ke nnete re tla ba thusha koko go ba re ba tlogele ba hlalose pele ba fetse malome ka kapa re tle re itsena ka morago ge ka ba abuti a seng ka bolela mohlomong ge ka ba gone sa nyakang go se bolela ge ka ba kapa o mongwe o sanetse a ka se lahlelang a re boele go yena e ka ba abuti ka ba bomme Thobela ke Themkosi a bolelago ke le Themkosi ke di ka ba le bothata kwa Tafelkopo a re ke tsoga ka di 15 tša June 2024 a botsa a ke thoma mathomong bone le mogala jo mongwe be ke le motho bane ke phela le ba galajo ke nyaka maelo batho ba bagolo ba kwa so wa ba le mogala jo mongwe kwa ta mo bane go ne moshimanyana tsoko nyarela line ja Bolofantene moshimane ke motho a mafelelo ka go mmona le mogala mekwe o le 10 tša March ka 2022 so ka re go sena ke lo checka mogala jela ka mahloka later ke boela mogala jela ka mahloka ka mswana ke boela mogala jela ka mahloka wa tla mo ban re tsere khwatha bo makelane ke ra bone bothata mogala jwe komo a kragala go go founela mokgekolo mogala jela ke ga etla wa re tloga re thushana le mokgekolela ke tima re ya toropong police station re radio David re kwalla ja account tša mogala jela go ya mogala jela re nyaka ra sepela ra go ngaka tsoko re le mphakathi wa Tafelkopo ngatela fitla go ya re botsa maka a re mogala jwe go sebetse line tša bo Leskopo dihlobo a wa re bolela ka mogola mogala jela ba ngaka tsoko la re nna ke ngwana mogala jela ka re a o sengenna gala jela tša tšhelete la mola mosemeng mola ditaoleng a itša e fakela ka Marathas Code a e fakela ka mola mogala jela wa letaba tša ditlhalošo go mola nna ke ya kwa go sa le tsona a go ya re nyaka gone moshimane wa Lofantene le ba le re bua ka mola re tlhalošetša setšhaba gore sepetse jwang ko wa bontshwarela khone mo go nna bone le mohlare mo keiting a fitla mola mputiša gore ganne ngakela reng ka kuo awa mara nke re taba re tlhalošitše kwa gare ga setšhaba na a ne neng gape mošimane la wa bo ba mang ke thomo tlela ke kgopolo tše dingwe mošimane ke motho a mafelelo ka go monane le mogala jela mošimane o tšatla le koloi ya ripiwa ya kadiša wa tla monna tsoko a lata engine ya koloi ele e segilego ele monne la ro nyaka engine ya diesel mogala jela a rati bane go tima la ga mogala jela o tima tšeleng le koloi ya diesel mo se ka bona gore a wa mo setaba shekwe ke ke bitša maphodisa ke ra manta re bile mfase ke re bontšhane mmola le mmola mošimane lo tšhabile 2022 mošimane la sentse a sepela 2024 ka
ka di-1 tša June ke kry-a terata e thaotša ke bitša Magelane tla o bona wa bona mosadi wa mo go lebana le nna ka Keite ke tlo mmitša weekend kane ke bone Freitaga ke bitša Magelane o motee ya le go gona ka mokebelo ke bitša ele le ena wa e bona a ke tlo kena mola tšhemong ke kry-a teke e kene ya tšika mogare ga tšheme ya boela morago ditonki tša ka di gona dipudi a di gona di tsweng ke founela malome gape malome ke timeletše ke dipudi le ditonki ke sa ile le menagano tonki ela ya lela ka mola ke tswa tonki tša di feletše aba go ile letšatši a dikela ke tlo go tswa ke ya kwa tlase ao dipudiši dikwe e ke ditela molo di tubola gae ka lebelo matšatši a yaya ka di-13 go sene ke a tsoga bo gone lehu mo tlase mola ka di-12 ke tšo tša dikošo for tonki tšekwe di ja dikošo ka di-13 jela ke tšere ntweng ela terata ka ntšha dipolastiki tšela mola ke makala ka di-15 a ke tsoga go sene go le Freitaga ke a makala mokotla shoko mokotlo ko wa 12.5 o phuthile o repile ba fakile solar tape ke a diputiša gore ba le mokotlo go regang kane mokotla wa koloba ke rotela matsogo ke swara mokotlo ke ganne solar tape la go repa mola ke bula ka mola ke bona marapa ke ange ke a bona kare ke marapa mpia a pudi ke founela mošimane la maoneng le humla ke tsolata dikošo le sogana e kotlemo kwa gene be le tlhabile pudi ao gape ke a tla banega ngwane le lena a fitlha mo lora marapo o ka re ke a mpia ke founela malome gape ke a tla banega mo ke kry-a marapo ka molapeng o re a tša dilo tšo o latlha ka kwa thabeng ka kua nke le wena o di tsebe nto le fo ba tshoromanyana mo nna ke tša marapa le ke bea mola ke tlo tswa ko nyaka ditonki ke tlo bitša bagala jwa bangwe babedi mola ga ke gakanegile bagala jwa la fitla mola ba hlola wa mathomo rago ke marapo moske ke a mpia yelwa bobedi ka molo wa gana gore a nto a se mpia ke motho ke fonya ka mokotlanyana mola ke kgothola mola ke re ka mola kore ka mokgongwanela re ile go ka ona sogana lela le tšere hlogo lebele ka kwa fase le tšere marapanyana a kola tšere a pakile ka mogodimo ke kgothola mola go nyarela ka kara la hlogo ntoela ke motho ke thoma ke founela ka gae ke founela malome ke founela maphodisa ke founela mokhanselara ke founela mot committee ke biritše le bo Magelane mola gausi le nna gape ke tlabegile mola awa go ya bale ke Freitaga Sontaga go ba le meeting ke a founelwa ke a meetinging a ba fitla meetinging yela ditaba di swane o mongwe wa kgona go bolela taba ya tlhalošega mare o mongwe mmelelwa mena ka godimo wa kra na bila ke na taba le bona ke a tsora ka re ya selo nkere wa ke go tlo thoma ba rene o ntshwe di-10 ranta wa sepela go nyakega ngaka ba šupa monno mongwe a lo fanteng ba bang ba rawa ke ga ba bea di-appointment go ba founela mogalajo ba bea di-appointment go la bobedi mantaga ka bo 8 ya late ba re tle ka moswane ra sepela furugo ya ka ere ya Janifes warra a re go thuša kose o tlhalosa dilo tše kgaetšedi a di tlhalositšeng le mme mo a di tlhalositšeng go njwa le ge e ka ba mohlomongwe taba ye ya go hwetšagala ga marapo ya gore ko wena se wena o tšwele 88 ka gare ga yona ka mara ga gore ngaka tsoko e go thuše gone jwale o hloka gore ngaka a ka go thuša ka eng sentshwele o le mo gausi le yena be ke kgopela gore a tla ntlhapišetše jaratela yaka a ntlhapišetše jaratela yaka ka mola a ke na khutšo go diagalang a ke latela ke dilo tše mpe tate ka kapa tate morena tša go swana leng kore wa kgone ko sure ke senyama sa marapalo gore ke eng ka molalapeng go diagalang warra motho a kore go fo batho ba bantšha ba kwane le nna ke tsore go diagalang se ntse go thoma yona tabe ya marapo ke a postiwa
gore go bakiwang a ke tsebe go ngwa le go bolela ka diaparo tša go tša wa leswana le leng ke di be ke phela le lona ba re diaparo di diang lesogana le letše la robala go robala ka sogana le lawa sogana le la bolokwa bone lumpe nngwe ya masole gore go tsoga dilo tša batho ba ba robetšego ka kwa ga go tšwa robala bo malome ba rabela ja diaparo tšekwe bale go ne lumpe nngwe ya masole lumpa tše ka mola ga ke lebane ba rabela diaparo tšele bale ke apara lumpe la masole la ba re ke ya ngwana a sogana le la go hlokofala alright and then go dula le uduma o ka re moremi a ka go tlhatso a ka go thuša ka go bereka jarata ya tlhatsoga ya ba sekono wa kgona go ba le boroko and then mohlomongwe le wena mmele wa gago a kgona go thuša ka tše dingwe dilo tša mmereko ke bona o emišitše letsogo ka moe ka ye a reng o na le dipating ka gobane ka nako re be re ile gona mo go ntate o a ileng a re hlalosetša ka mathata a rena o ile a mmotša gore batho kore o tlo latelelwa ke meleko ba ka moleka ka go mmolaya ka go mothunya ka go mokgatla ka matlapa a ka bolawa ke mphakatsi a ka tšhaišwa ke koloi kore o badile dilo tše ntšhi dilo tša di bolelang gore dipating ke dilo tše leng gore ba ile ba mmotša tšona. Okay. Wena jwale ka ge a tlhalositše gore o hloka thušo ya mohutama go ngaka wena o hloka ya mohutama nna ke hloka ya gore ba re hlapiše and then ba lokiše le mola mmarobetšeng ba lokiše le ka mola stenseng sa gage and then ke hloka le thušo ya gore ke hwetše mmereko ke hloka thušo ya gore ke hwetše lenyalo ke be le lapa le leng gore ke laka le bana baka mo ke tlo go dula gona ke tše ke di kgopela thušo ka tšona and then go na le ngwe gape e leng gore o išia morago mengwaga e fetileng a ke sa gopola gore ke ngwagofe o ile a thuntšhiwa Themkosi a thuntšhwa ke maphodisa so ke bona o ka re yewe a ithinthe kose no go kwagala gore o tlamile gore a hwetše ditšhalete tša gage ore jwang o tsamaile dikhoto mara o ka re ditšhalete tšeo di tswaletše ka gobane e se tšele gale ke gala tsamaya dikhoto mara gona nko e tswang le mele ditšhelete tša eng tša gore o thuntšitšwe ke maphodisa ene o ka re nto ba mothuntšheditšeng yona le bona ne ba sa e tsebe okay ke nagana gore ge moremi ya mothuša o tla e hlola gore o tla kgona go e bona gore e thibile ke eng and then e fedile e le jwang ge e ka ba e be eno ba melekwana o tla berekana le yona ya tsoga jwalo mma gore na ke bone o emišitše letsogo ka metsotswane meraro mo lokišitšeng le kopelwana lengwe e re ke go leboga ntate Maubane motsotso ngwana e be ke mo kgopelela go ntate Moremi gore rura tlo gatiša letsogo ngwana e nka kry-e mmereko a bereke ga o na le motse o sa bereke go a baba ngwana ga tlo ja o swantse a tlega mamogolo ga se a ba rekelwa dikgonyana ore metsana o tla swere paketana a tle go mamogolo a tla ngathe botswana bana ba motho ba ngwathagana tlhogwana ya tšie jwale ke mo kgopelela mahlogonono mangoloing a ga Moremi gore a kry-e mošomo a kgone go teperekela le yona le yona khotho ela ba go e sepela a kgone go kry-a ditšhelete tša gakana batho ba ile ba fa mothunyetša nto re sa e bona nkane o ka se thunyetše tonki ba re utswetše tonki go metonki le ya gago o thunyeditše tonki ba re utswetše ditonki mara tonki le tša gage mma gore nna ke nagana gore moroka yeo e hlolegile ka baka la gore kgaetšene o sa tšo o tlhalosa mo goreng tšea le kopelana leo moroka gore ge motho ba motšhetše ka moya kapa moleko wa go šala ke meleko morago motho a ka khwa ba robolaile ko wena o senke o no mmona ba ka utswa ka motseng motho a rene motho a tšwileng mo ke ka kapa ke mmone kore o šala ke nto ngwe lengwe ye leng gore e tlo no go tsenya ka gare ga mathata and ge moleko o le gona
ge tlabela e tswelela go diragala gore batho ba bantši ba kgolwa o a go pharang ka taba ka baka la gore moya wo o rena mo go wena o dira gore motho o mongwe ga a go lebelela a go bone ka leitlho leo la a le bolelang go ne le batho ba bantši ba e leng gore ba tumile ka boloi a ba lowe ba tumile ka go utswa kore motho wa gona go molebeditse o ne o bona le kgodu go bo o beile founu wa etsea o e bea ga botse o e lokela ka potleng kore motho o ne o šala ke dilo tse dimpe morago so ke e mma gorena e mo kgotsišang thata gore go be go tlile jwang gore ba re o utswitse tonki mara tonki e le ya gage ke yona meboya eo moroka ye e leng gore sese o sa tswe e bolela gore kae ba ile ba mmotsa gore abuti o šetse ke dilo tse dimpe fela morago and-e o ka di bona go tloga gona mowe marapong a motho a no tšea marapo a motho a tlhokofetseng a tla bie ka lapeng la gago wa e bona gore e kotsi kudu and-e putša gorena marapo a motho yena o tswa a epolela lebitleng la mang and-e ya ba eng ye e reng a tliše ka jarateng ya abuti moroka ke nagana gore ba boletse go kwagala mongaka o ka no tsena wa bolela le bona wa apeša dipolo tša bona ka moka wa no ba bolediša moroka ya a ke thome ka go leboga malome ka kapa ya bobedi le go hlatsela gore ke nnete mphakethe wa tafolkopo o ile a fetša ba etla ka kua ba tlabile ke sona semaka se re ba thušitše mabapi le lebaka leo ka ba ke ba fa mantšu a gore le seka la tetšeela molao matsogong a ke leberekeleng motho o e leng gore ke mohlodi wa ditaba tše o tla teponagatša and then mogala bo ge e le gore le yena ke yena re tla bona ka ditaelo tše re tlong go di bereka and then di tla re botša gore di re biela kae ka lebaka la gore nnete setšhaba ge se ka bona semaka sa go swana le seo ba swanetše ba eme ka maoto ka lebaka la gore ke semaka se segolo a bute o tlile moabaka ke mo file ka moka gore tše ka moka tše di mo diragalang di tlhola ke eng fela ra re ka re sa emetše gore re phethe ele ya setšhaba e fele ke ne nneta gore e fedile ketse motho a go tiša marapo le ba mokgweditšene ba mokgweditša ba moswerene o swere le ongwa le sa le ka diseleng alright ge e le gore mmušo o kgonne go bapala karolo e botse go yena ke nagana gore jwale re fetile go yona re tlogeletše mmušo taba ke e bjale monna gešo ka lapeng le la go bile le leswiswi le nyaka go hlatswiwa ya bobedi ke lebaka la gore o wela ke dibati o nyaka go alafiwa ge motho a ne madimabe a wela ke dibati a wela ke mathata go swana le abuti o a emaema a ya go nyaka motho a mohlapiša tše ding tša ditaelo o gapeletšega go diphetha le ngakeng ka lebaka la gore kua gae go se fifi and then a ka se kgone go phethela tše ding tša ditaelo ka mola ka gore ga e ya go hlapa o sa go šia meriti ele mošetšeng morago gona ka mogare ga lapa la gago so abuti a ke ne bothata ba go ka mothuša gatle a dule le rena re tsebe gore go tloga mo re o bereka jwang ge motho a sa ka molato gantši re a mothuša fela re nyakana le diloera tša gage baemedi ba gage gore ke bomang and then ra bolela le bona ra kwa gore tshepedišo ya bona e tla ka e eme kang ka gore a re tlo no thuša ko go fa dirokolo re sa tsebe gore ka lehlakoreng le go eme jwang so re na le boramolao ba re šomišanang le bona kudu go lefapa le e leng gore ke la molao go nyaka go tseba gore seemo ka thokong e so se eme kae so tše ntšhi nna tše ke di bonang ke gore lapa la bosesi le tsoge o bolela nnete sesine o nyaka tšwelopele o nyaka gore le wena o tekry o ne le lesogana thušo o ka e hwetša nto kgolo ke gore re go thuše o hwetše wa nnete taba e kokwa e bolelang ke lebaka ke ile ke a sepela ke gahlane le phiri maloba maabane ge ke ntše ke le gare ke ruta bo makgolo dipheko be re sa bolela tabibi re tšhaišitše ka thu re mara ga botse lenyalo ke motho ga a nyala motho o nyala mang ga botse lenyalo ka gare ga lona go diragalang lenyalo le nyaka gore re le kwešiše gore o nyala mosadi o mo nyalla difamily o mo nyalla kore mosadi a tsebe gore ke nyallwa eng so before monna ka nyala o santse a tsebe gore mosadi o swariwa jwang nto mathomo mosadi o fiwa tšhelete mosadi wa hlomphiwa mosadi o swantse o le monna o nagane gore wa hlapa wa tlola
mosadi o santse o nagane gore ke motho le meriri santse e be o mmotse ya go kgatlhe se ka kry-a tswelela kua o sa kgone go kwešiša gore motho ola ke mosadi ya gago goba ke tšhomi ya gago goba keng go bualo le go mosadi o swanetše go tseba gore monna o swanetše go hlapa a apare gabotse and then tšeo ke a di bona di tlo tla ge re ka tloša maswiswi ditlaišago tše di leng gona ra hlatswa motsola wa bolena ka gore go tsene mohu o re sa tsebeng gore ko a kae ka gore ke kwešišitše gore ba mmušo ba go ria dinyakišišo gore motho wa batho ko a kae and then rena ge re bereke gore modiri wa ditaba tše a teponagantšhe ba mmušo ba kgone go kry-a gore ba nyakela thoko efe go ra gore ba kgonne gore tšeo re ba thušege so nto botlhokwa ke gore na motho ka ge e le gore ba molatlhetše ka moo swantse re nyako tseba gore na a šia selo se e leng gore se ka tla wa khwetša e le gore se lebakela madimabe go ra gore o se šeile ka gore a buti go tloga moo a lokele ke selo tšešang a buti a tla dule matšatši a pheta ditaelo a ikgopela merapelo ra fole ga jwale nka se re ke tla mo fodiša ka taelo e so taelo tše dingwe di ntšha ke badimo re a di kgopela ba re theošetša mabaka a gore ditaelo tše swantšeng di mo thuše ke tše dife then a kgona go fola taelo tša abuti e tlo ba tša abuti tša gago e tlo ba tša gago tša koko e tlo ba tša koko kudu mama ka mo o llela lapa le gore le hwetše bophelo batho ga ba loka ba ka go trepa ene ka nto botlhoko ya gore ba lahlele marapo a mohu ka ga geno ene ge o ka kry-a e le gore batho ba o dulang kgausi le bona re kgale ba go tlhoile di ka go aparela o ka bolaelwa nto o sa itsebeng so ke ye e wetšeng abuti ka mahlatse batho ba Tafolkopo ba dutše fase ba emelela ba nyaka thušo ba e hwetša so nto nna ke e gatelelang kudu ke ye a re tleng re kry-e mphekolo wa meropa re phekole lelapa le ne mathata lapa le la abuti la ga bosesi then re nyakišišeng gore tlhakatlhakano e ka moka e tšwa kae ge tše ka moka di diragala medimo a bolena e kae ge tše ka moka di diragala taelo tše le diphethankane di sa le thuše ge tše ka moka di diragala di tlile ka mokgwa wa mohutamang bona abuti o thuntšhitšwe o nyakile go latofatšwa ka polao o re gane bophelo ka gae then go ra gore mafelelo mosadi o tla sepela mose ge motho a ne ditonki swantše di mmerekele mara o rue tonki go sa sa ba go thuntšhetše yona ke bothata so nna ke leboga re letlile magagešo tše ntšhi re tla bona gore re bereka jwang godimo ga tšona and then maswiswi a wa tloge meleko o e tloge lapa lela le hlatswiwe le bega botse and then le lena le tekry le gore le right mo bophelong then tšela tša ba molao ba tla bona gore ba di seka-seka buang ba di fetša buang fela go njwa le e šetšeng ke a lapa la bolena akere ke nagana gore e kwagetše malome ka kapa ya e kwagetše moroka a bagešo a re a leboga moroka o tla le thuša modimo le badimo ba tla mo thuša gore a kgoneng go a le thuša le lena motheletši go tšwa go 96.3 FM www.mcr